Bà chúng mình xua bà ôn chung rụng chít tình ơ đại cục bông tạm đàn tế sản cả lạc tổ rồi bỏ xì ân ọ phê xong tốt xếp thị chôn phết nè ngay này bà thay ông anh mình đại xa khi nhóm lại xe thì nằm bót hay đại xa bàn phình tục trả này cái xong khăn tay phải tốt đó bà ôn chung rụng chít tình ơ khí phong đá đá khi nhóm miền cả dịp giao bằng tích đại khi nhóm miền cả dịp giao bằng tích hay ngay này đại xa miền phê tình nế bà ôn chung rụng chít tình ơ khí có khi nhóm bàn ឆ្លៀតពេលឆ្លៀតពេលហើយធ្វើការបញ្ជាក់បន្តិចឯសារមានព័ត៌មានថ្មីផងហើយថ្ងៃនេះទទួលបានរឿងចាំមនីឥឡូវនេះលែងអួតថាអ្នកមានបុណ្យទៀតហើយគឺឥឡូវនេះមកអប់រំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋកុំជឿអ្នកមានបុណ្យវិញកុំជឿអ្នកមានបុណ្យវិញហើយចំណែកឯហ៊ុនសែនវិញក្រោយពីគម្រាមទៅដល់ស្មារតីយុវជនខ្មែរមិនបានក៏ ព្រមឥឡូវនេះសុកចិត្តអង្វរសុកចិត្តឲ្យក្មេងស្រីដែលល្បីនៅក្នុង Facebook ណារៀនបន្តវិញនេះជាម៉ូដែលមួយសំខាន់សម្រាប់ការតស៊ូនៅស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងឥឡូវនេះជាម៉ូដែលទី2ដែលខ្ញុំយកមកបង្ហាញបងប្អូនជនរួមជាតិនៅថ្ងៃនេះគឺយើងមានម៉ូដែលទី2គឺម៉ូដែលទី1គឺបើសិនជាយើងនាំគ្នាចេញប្រតិកម្មតកតងទៅនឹងការបោកតាមអ្នកមានបុណ្យ គឺអ្នកមានបុណ្យទាំងអស់ហ្នឹងណាគឺនឹងប្រែកលាមកជាមនុស្សធម្មតាវិញហើយម៉ូដែលទី1ម៉ូដែលទី2បើសិនជាយើងចេញប្រតិកម្មជាមួយផ្ដាច់ការផ្ដាច់ការនឹងត្រូវคลายទៅជាកញ្ចះរបស់យើងវិញហើយបងប្អូនជំនឿម៉ូដែលទី2ដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវធ្វើអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយអំពីរឿងចន្ទមនីមុន រឿងចន្ទមនីមុនឥឡូវនេះខ្ញុំនិយាយពីរឿងចន្ទមនីមុនរឿងចន្ទមនីហើយខ្ញុំនិយាយរឿងហ៊ុនសែនបន្តដោយសារម៉ូដែលនេះសំខាន់ហើយខ្ញុំធ្វើការឡាយសូននៅថ្ងៃនេះដោយសារខ្ញុំឃើញម៉ូដែលនេះសំខាន់ហើយតេតិនតឹងរឿងជាច្រើនទៀតខ្ញុំមានឧទាហរណ៍ច្រើនទៀតដើម្បីបង្ហាញបងប្អូនថាបើយើងស្រុកគ្នាណាជាម៉ូដែលសំខាន់ពីរដែលកំពុងតែកើតទៀត ให้โมได้เปียแต่ตะกาโดยพนมตําเมาโดยไอ้นึงสัตว์ถ้าយើងធ្វើបានសម្រេចហើយតែបើបងប្អូនសងំវិញរឿងអ្នកមានប៉ុននេះណារឿងចន្ទមនីណាបងប្អូនជុំទៀតគឺប្រកាសជាឈួតពេញប្រទេសបាទឈួតពេញប្រទេសបាទហើយចន្ទមនីនៅតែអួតតែខ្លួនឯងនឹងនៅតែទេសនារឿងខ្មោចព្រាយបិសាចឥឡូវនេះចន្ទមនីលែងសំដែងធ្វើជាអ្នក ដំឬក៏អ្នកចូលព្រៃអាយុ120ប្រភេទឆ្នាំទៀតហើយតែមុនគេដើរត្រឹកត្រឹកត្រឹកត្រឹកនិយាយសម្ដីមកមួយដូចជាមនុស្សចាស់អាយុ120ប្រភេទតែខ្ញុំឃើញម្សិលមិញនេះគឺនិយាយមកគឺខ្លាំងតែម្ដងហើយញាប់តែម្ដងគឺលែងត្រឹកត្រឹកទៀតហើយគឺដោយសារអីលួចណាបោកគេលែងបាន បោកគេលែងបានបញ្ចេញកាលណាយើងនាំគ្នាបោកស្បែកមុខបោកស្បែកមុខបោកស្បែកមុខបិសាចដែលតាំងខ្លួនធ្វើទេវតាបានគឺបិសាចនឹងខ្លាចយើងអញ្ចឹងបងប្អូនជឿជាតិយើងកំពុងតែធ្វើត្រូវហើយជាម៉ូដែលមួយដែលល្អបំផុតបងប្អូនជឿជាតិឥឡូវនេះមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទ 2ប្រធានបទ 2ដែលខ្ញុំនិយាយចន្ទមនីភូតគេលែងបានចេញមក ប្រាក់ថាកុំជឿអ្នកមានបុណ្យទី1ទី2ហ៊ុនសែនសម្លុតខ្មែរលែងបានចេញមកណាជួយដល់ក្មេងស្រីដែលល្បីនៅក្នុង Facebook វិញឃើញបងប្អូនជួបជាតិអានេះគឺជាម៉ូដែលទីដែលខ្ញុំលើកយកមកនិយាយថ្ងៃនេះឥឡូវមុននឹងចូលដល់ការនិយាយប្រធានបទ2នេះ ខ្ញុំសូមស្វាគមន៍ដល់បងប្អូនជួបជាតិដែលកំពុងតែចូលមកសិនជម្រាបសួរបងអាបូរ៉ាមីបាទជម្រាបសួរបាទបងបូរ៉ាមីចូលបានមុនគេហើយជម្រាបសួរបងសំមេឌីឧដំបាទសំមេឌីអ៊ុំបាទជម្រាបសួរបងបាទជម្រាបសួរលោកពូម៉ាម៉ារីស្រីបាទជម្រាបសួរអ្នកមីងម៉ារីស្រីបាទជម្រាបសួរអ្នកបង លីសាជីងបាទជម្រាបសួរបាទជម្រាបសួរលាក់លុចបាទជម្រាបសួរបាទលាក់លុចខ្ញុំលួចលោកគ្រូខ្ញុំឈ្មោះលួចលោកគ្រូ
Khyom luoy chumriep suu luk kru phong. Ta luk kru sok sba chi te. Luk kru bat okun. Okun lak luy bat okun. Khyom luoy chumu. Luoy chumu khyom. Khyom. Man ai te. Luoy chumu man ai te. Klai ta luoy mih. Luoy pra. Luoy pech. Né. Kai ko vi tu sot ka. Luoy bo mi tam lai. Né. A nâng luoy srei snai khyom mê. A nâng khyom ro rương ai. Bat okun chan. Lak luy bat. Bà chụp điệp xuống bóng khoanh cung cún, khoanh cung cún, cắt rồi ná, chất mê ta xong ná, ná cún, ná cún chá. Chân mê ní, lấu bài bài thalí rương bọc dê dê ta ta, cái ná cún ná, à lấy ní, đừng chụp bà hỡi, ai kia xa cầm ná chanh ô hỡi, lấy ní, chanh tí muối, bà chai dở lẹ, chanh tí bí, tệ tính từ nâng, passport chính tí 3 suppose cruza ឥឡូវ មាន អី លក្ខ ទៀត បង ប្អូន 5 នាក់ មាន ប្អូន ពៅ 1 ទៀត ឥឡូវ នេះ អត់ មាន អី លក្ខ ទេ ឥឡូវ នេះ ចាន់ មនី ចេញ មក ប្រកាស ប្រកាស ខ្ញុំ មាន វីដេអូ នឹង ដែរ កណា មាន វីដេអូ នឹង ដែរ ថា កុំ ជឿ អ្នក មាន បន ឥឡូវ នេះ គឺ ចេញ ហើយ អញ្ចឹង អា នេះ មក ដែរ សំខាន់ គុណ ឥឡូវ ខ្ញុំ ស្វាគមន៍ បន្ត ទៀត ជម្រាប សួរ មហានគរ បាទ ជម្រាប សួរ បាទ ករណា បាទ ចិត្តតោ បាទ ករណា ចិត្តតោ សំណាង គុណ ថា គុណ មាន សំនិកា ថា ពួក វា បោក បោក មែន ករណា គុណ ណា គឺ ករណា ករណា ហួស ចិត្ត ពេល ដែល ករណា ចាប់ ផ្ដើម ដំបូង គេ kê châu chê cả ná pi chích pi khê chích pi khê bê đai cả ná thuê ca sắc xa sáu triệu nư bởi quất rồi bóng chăn mà ní đồng bông tam để dạy Facebook trai lét miên mà nú chê cả ná chích pi khê bó đai cả ná đăng chức bát hà à vấy đai cả ná thuê cứ cả ná thuê cô bằng non dô ca bất tay bằng nó ở xa cả ná bà căn tê xa ná đôi cả ná dây ngày bốn chân thá cái này giúp tesla bỏ số kra ra nè đi dây bứt ngay ngay cái chế ngay cày cái đắng kê nâng ao con thọ phụ con tai nè đi dây thút ngay ní kê xả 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 ngay cày kê đặt bàn đặt xả thọ phụ chẳng cái này tới cái phơi bị chi ní chẳng bà ôn mua chấm luôn có khai cái chế lâm chơi nè bà ôn khai lâm chơi nè khai cái chế đập bồn bồn khai cái chế có con tai tại sao ớt miến nhạc sẽ phải chất ở cái chê đôi cả nà ấy chăng xong bây tại lục ôn đại kia à tay tặng phải xong đại miến sạch đồng thông nữa có trong cái chê thương quân trâu đồng bóng thương quân chiếm sai phụ nâng phụ ạ bà nô nâng kê cho bà quán chê kê cho bà quán chê kê mình mến chê tại cổ hóa hay kê chê đôi phải xong kia bật tốt bì cả nà miễn video mới là miễn là đại dịch quân ống ọt và tranh mua thơ môn cả nhà biết ô nó cứ mì dây bí chăn mà đi thấy cũng ọt tranh xong lên tiếp quân đến phương 8 AI bên anh cứ cái chê khăn chê khăn quân nâng dẫn cả nhà tranh máu và tốt bí quân nâng chắc đám cái chê cả nhà căn tài khăn chắp đam cái chê cái ná căn được khăng, lo chê cái ná căn được khăng, và óc bứt bứt tính chắp đam vô từ, chắp đam bằng hang cá bứt này, bê và óc bứt bứt tính chắp đam hang cá bứt chê tăng lột xong tiệt, rồi hốt tận đó, và óc nuôi sòng nơi hang Australia, bằng hang cá bứt tiệt chê và óc nuôi sòng tiệt, rồi hốt tận đó về óc một óc đâu sọc răng bằng hàng cá bớt tiếp nuông kia thì chế phải ông tiệt hay chăn mình đi thà chế phải chặt cái máy tàu tam quay đọc tiệt chăn mình đi ni dễ sầm đau từ lớn này nát sầm đau từ lớn nhẹ con tro chăn mình đi sắp tay mình nuốt chế nhẹ chế nhẹ đây mình con tro chăn mình đi còn ro miên nhẹ chế này khi ông thay mình miên đọc phía rồi thế nhẹ đây mình con tro chăn mình đi hay chế chăn mình đi nhé tái phụ con chăn mình đi nhé chế 50% chẳng đó cứ bốc một chế rồi à lấy đi xong bật to tiết bạc chẳng điệp xua buôn phạm đẹp tiết đời xa bạch như dù hỏi cái nào
nhóm mình bàn và cùng là bảo ôn chuẩn bị tra ơn khai mà hay đấy sao nhóm miền trẻ lớn đi còn tôi hay chặt vì bà quân phục thông máu mình sâu chuột luộc đấy sao nơi xã đoàn bệnh nhé cả là miền bà quân phục thông chân tứ cứ mặt tích ấy thở tư bình đất bà sân sọc phim mình sâu lõ cái ai tập bình đất rõ thật mà bình đất tình ôn thằng mặt đai đứng rõ thật hay nếu không xa rốt ảm rạch nhí đòi xa khuyên cụ xa khuyên mình còn tốt bí tiết ai đoàn chẳng về muốn khuyên đòi xa chắc đàm còn thử nặng vết minh trâu từ nét sốc của phía trâu ấy vô chung nếu xa rốt ảm rạch kì dù chất tục đặt từ lơ chi phù rốt kì nè dù chất tục đặt từ lơ chi phù rốt á ai chìm xa hết được khám mình xa rây đài xa phía nơi bọn miền mối đài hôn xa em kể tập đài chanh nơi Facebook và kênh ảnh nhí mình xây đại sản hạ chiếc nâng quạt thà quạt chụp riêng hơi quạt trọng riêng ở lâu nâng hôn sáng kê tránh lùi ở mình xây nâng riêng hay bà nơi xa rốt ảm rơi chá bác ôn chôn chết mến tránh tạm mến chánh tê cứ ở quốc mặt đai mình bằng chôn con tờ xa lá rốt kê chắc đã khúc ở quốc mặt đai nâng bờ quốc mặt đai ớt xa mắt tập hiếp quốc mặt đai ớt xa mắt hiếp bà kê kì do con nâng tao chỉnh châm áo bây bạch thay ra là ồ ạch sọc thế bà ở phục mà đây nâng tục con áo nè chuột đôi khá luôn cứ cái chặt phục này đã cục mong kì mà do con tao hái ở phục mà đây nâng nhây nháy cái chặt cục anh ấy cứ xa rộn rịch vào phần chụp diện vốn tay việt nà khóc nơi sọc khám ai khám ấy đã ấp lùi mà hai tờ riêng bàn tê chẳng hái được ôn sấy mùi sấy đã mùi xe này hạt chết đây là bây nó không Facebook nâng hôn sáng thơ nâng dưới tất cả cô nóng hôn sáng trong thơ cứ thơ bỏ chia thì thốt thì là bây bọc nê nhận là tê tiết ở sáng chất con thê miên khmer xây nó không Campuchia rộp sai nét đây là ọt bàn riêng số đòi xa chịu phiếp các bạc hạt thay rộp mình cho chất tục đặt đôi khmer xây nâng chân à lấy khi nhóm xong bằng to xoa cùng bằng tay tiết đại chú con cắt đồ ná chạy tao xâm nàng sọc khám ái lâu dây tài rương dùn chặt đặc cốc hụt cái này còn nàng xong bây giờ mình xây còn chặt đá còn là lâu nâng còn mình nẹ này dây cạnh chờ đá cứ à vậy chỉ cả bất chẳng ngày ní mình toàn bán con tài chẳng ngày trói trở thạch bán anh ấy chỉ bắt thôi mà chịt lạc lúc xong lục cứu chui như dây bị rương và chia thấp và tái nơi không có thể cầm được gì phong bát bỏng cứ nhóm này dây rõ ngày rương và chia thấp tay nâng thì dây rõ ngày tại mà đó có con tay đòi xa ở lâu ní mùi dẫn ní nhóm mặt bàn vừa rõ ngày đôi khá vì màu cho năm đồng bốn tế đòi xa miền thủ rẽ trả hơn miền thủ rẽ trả hơn miền thủ rẽ trả hơn chẳng tới có phê bởi lìa có mặt miền cục rõ chất liệt ở lâu ní cứ chất liệt thơ vì đồ khay con đệ mà tích chuyện mà thưa với ô clay nhân tư lai mùa tích bay ngay nhom và chấm nơi sĩ ăn ở phía America nắng pi ngay vì liên mau và buồn giúp nơi cầm chía từ tháng ngày put hay nắng ngày sau sĩ ăn ở phía America tháng ngày kia mau và bay mau và buồn rất nơi cầm chía sốt tục sĩ ăn ở phía America tháng ngày ông kia cứ mau và bay rất nơi cầm chía Alberta tu tu sĩ ăn ở phía Alberta chẳng nhóm bay ngay lại nó không tu tu xâm rạp xâm cổ chết hay nhóm xuyên thuê video clay hay miền tế nhóm xuyên lại luôn ai thích tuốt promote phép thamay nít đó xa phép chạp bọc nhóm kê report này rương lại kê report cứ kê report rương chặt vào nì rương chẳng nì cứ đòi xa nhóm thuê video đại dô rương pi crom em ô này ngay cứ Facebook mà nét cho mua chào tập bích à bà ôn còn bà ở xó chào tập bích nó ngay khơi như report cho thầy non clip lọc thầy account YouTube rồi bó chào tập bích Facebook chào tập bích ở đó bà ôn non clip lọc thầy càng nè bộ này cứ bị đặn tệ tệ chỉ bị sai nét khô sản nét bị đặn tệ tệ tại bà vô cho mua chào tập bích nâng vô mà pra video trâu tay bấm like nhờ tích rất là chắc mà tích thích bạn tại bởi nhóm do mà bấm like nếu không phải nhóm này
cứ khi nhóm bầm lanh cơ lơ tao bầm lanh ở trên 20 phía rồi bầm lanh ở trên 20 phía rồi con tay nơi ta bị phát đăng bạc nơi ta bị phát đăng bạc đời xa của ạ krom kê krom bó chăn nín kê riết bó bó ôn mơ phết đai promote chăn mà ní nè cứ phía chán ọt miên profile rút bất tình cất sắc ta profile lành lành lại cứ kê bóng cát krom âm âm ô nâng máu cứ krom xì chnua phóng xì chnua bó bộ nhẹ bóng cát bật tình phóng viết xì chnua bàn lối phí YouTube rứt Facebook phóng chẳng phụ việc khó mà thế đôi ạ cả mắt nó tầm vay xong bay tay sắp đạch xong sắp đạch bân sáng của viết vay này viết vay ấp khó xung khăn bót ôi kê mơ viết bàn lối viết phụ ổ ní phụ ạ âm âm ô ở chân này ní cứ phụ viết nâng mình men chỉ phụ mà đúng kê xuất tại phụ ạ mà đúng đôi ạ môi tăng luôn chỉ cru phía xa nó ạ môi kê dây kê thơ kê thăm trao nó ạ nâng bóng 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 cứ viết bóng bóng là khá nhóm thằng ngày nào mới xem chọc bỏ sài xong đây về của chồng sáng vì anh ấy cho mình dây láng cứ vì bọc áp sát na và phụt nâng ảnh con tay về thơ vì nâng sức nét thuộc bố điên thuộc group và phút ấy nè con tay vì bọc áp sát na và phụt dây cho dây láng người ta sát na và tế khám bạch bạc đòi xa sát na thế là xa đô sát na cho phía đại chê và mắn thì bổng bớt đô sát na phì sâu và mắn thì bì bụng mạnh màu và phút hết ấy có rí chùm lần đấy hẹn anh có riêng ra riêng chậm ra lấy cứ nị dây ở trong cứ viết bằng áp sát na và phút với trong lớp tờ tam cô bẩm no và viết lực prung mạnh sát na cứ sắp vào rào kháo tung đàm bố si phải chơi bố ở nắng cứ chặt cứ bị trong phơi chặt ấy tức đau bảo hiểm bạn ở con trai bong bị bồi ủng ai khám áo đau tạm hồng cổ hóm và mô lưới bán chẳng nạ bán cứ khi nhóm thư lọc bị dễ hay khi nhóm thư vơ chìa poster khi nhóm thư vơ chìa phái giá tiết khi nhóm chìa dếm sao chìa điều bằng phí thà mình nút khi nhóm vô rút và môn môi thà à vậy tới cái hào tham mà nút bao nút bao khi nhóm thua lọp bằng hai buôn chấm nọt mà nút bao á bảo ôn bảo cái này bàn mờ không phải bảo nhóm tí mũi mà nút lẹ bảo quạt khi nhóm sạc xa sạc cúng khi nhóm sạc chìa máu khi nhóm nhóm khơi mà nút bao miền chặt tí pí bằng cát mình tới sạc xài tí bấy phút của họ tí buôn nị dây men tham mến tham men anh ấy cái hào tha mình nuốt bao khi nhóm thua lọp máu bằng hai nơi con ông phê bọc nhóm sẽ bị chốn đài vi report nè khi nhóm đã bỏ ôn mưa bệnh tật nè khi nhóm đam lộn màu hại cứ à vậy đây mình nuốt bao khi nhóm sắc xá khi nhóm kết hạt khi nhóm sao chưa máu cứ khi nhóm kết vi trữ nâng cấp bậc, xin chú, khó, xin chú, hiện đại logo, chân à vây đại chân mà ni thưa ni đấy, à lấy chân cái thôi ta mà vây để test lại bọc nhóm đại thưa máu bao bồn chúng biết, à vây đại khi nhóm thưa máu này, cứ chân mà ni còn cũng thầy thưa chân ảnh, à lâu ni, ni dây men thầm mình thầm men miễn lương cha nè đại chân mình đi thì dây men tham mình tham mến nè cứ chân mình đi nè
nuốt ác cọp, mình nuốt ác cọp bao bốn chục chỉ, cứ ác cọp nơi con non chấm nách buồn này, cứ lâu dịch, bắt miên ấy bạ sập coi đây, à lấy chân mình ấy cứ chỉnh, chỉnh từng cực tối, chỉnh từng bán hai, prom từng xa thiết tha, luôn ai đấy cứ mình mệt chi mình nuốt lo thế, hai con non video này cứ tự tôi coi thằng luôn ai phụ đại, bắt tay cái thằng cái phụ cái miên bù lại hết bảo ghê, kinh vậy chứ, bò ngà sọc sọc phía chiết, đập bay ở miên ca bằng rúp bằng rúm chiết, cũng ai bay bay, rương phía sau anh nghe na con chơi đại, bạt chụp điệp su bằng hiệu chụp bạt, bạt, hay rương phía sau anh nghe bằng rúp bằng rúm chiết มันเอาไปบัดจิตเจ๋งยัยจะจันมันดีเจ๋งยัยครุฑตะเคียนหุ่นสายนะแม่นยัยถ้าปนังยัยหุ่นสายโยนลุยตะติงจิตโยนลุยตะติงวันนั้นหุ่นสายตะพลันโยปะสกุลจิตหุ่นสายพลันโยปะสกุลจิตให้หุ่นสายเอากรงปรึกษาสกุลจิตโจลเตจมวยหุ่นสายเด็ดแกทำแบบรูปจิตให้แกเอาดำในทงให้แกเอาลุยทงเด็ดคนแท้สังกูจิตพรำปอนผมเป็นเนี่ยเกี่ยอัดตัวพรุ่งสายตะพลันเกี่ยยอดรอบสปัดเกี่ยพลันยอดแจกเกี่ยให้มาใส่จะเอาเกี่ยมาบอกรวมไอ้ตะกรุบกรองแจกเกี่ยนะเกี่ยไม่กรองเกี่ยมีนแจกบอกเกี่ยอ่ะแล้วมาสั่งจิตจันมันนี่ไอ้เบ่งอ่ะแล้วขยมเต่าพลันเตะจันมณีไอ้ติ่งอุติฮอร์ท่าขยมพลแสนจ้าหายขยมเต่าพลันเตะจันมณีไอ้หายขยมประจันมณีไอ้ขยมจังปองรวมมวยจันมณีไอ้จันมณีไอ้โปรมรวมปั้นขยมมาเอาเตะจันมณีไอ้ก่อนเอาจันมณีไอ้ทบจิตโกนเจ้าขยมเตะจันมณีไอ้เจียบบอกขยมแต่อจันมณีไอ้โปรไหมนี่ยี่ม้าโดยกูดจังพี่สายอ่อนนั่งเนี่ยไอ้ยี่ยี่จะบังรวมเนี่ยนะมันยี่รวมปอลป๊อปก็ยี่บังรวมปลุกเทียนซอมซีบังยี่โจลใบตัวสวัสดิ์ปองซอมบนเทือนยี่ได้เรื่องบังรวมกาเปรย์เชอร์เวเตอร์สำหรับเจ้าเลยมันแต่ประเด็นนี้นะจิมบิบสู้แบบริชนีสามบาทจิมบิบสู้บังบันบิบสู้บังบิบบอลองบันตาดอกลุยเอาเกสซ์บ้านบอกป่ะอะไรขยมจังบังฮันอะไรขยมดำใบบังฮันบาดบาดจมดิบสู้วันนาดูเว้นบาดจมดิบสู้ขโมยสติปิดจมงานปิดการบาดจมดิบสู้ปุบบาดเจสันจูบาดสุสัยชนสติบาดจมดิบสู้บาดโอนวีบาดจมดิบสู้บาดลูกรูเป็บเชียบาโรกสกายชุนเปิลเมกราบาดบาดบองราบาดบองราระบาดแม่คำบามเลยบาดขมายบาดเชียงเล้งบาดจิบดิบสู่บาดชายนาจิบดิบสู่บาดขยมมันบานจิบดิบสู่เอาให้เหตุสำคัญไปตัวขยมส่งมาดำเนินการปอยให้ด็อกเตอร์สมุลบังบาดจิบดิบสู่บาดสรมโรเบิร์ตบาดจิบดิบสู่บาดสำนักตาปจีปุรุษมนตรีแตงเมตักนวมขมายเต้าตายปรบัดสลสมาธิปัญญาการมันวิใช้มันเติมบอกการจุ่มลวกลายตีตายกพิษาอักษรขมายมกบพลังเจประมาทการไอกับเพียบจิตตาฉบับระบบไอระบบไอสำรับปูสักขมายลายตีเนี่ยได้เจประมาทคือกรมจันเหมือนนี้ก้มจำนี้นั่งไงกินอะไรกินมาเนี่ยได้เจประมาทคือหุ่นแสนปุ๊กขณะปะไปที่จุนหุ่นแสนจีเมดักน้อมได้เจประมาทเมดักน้อมคือจีขบานประจีปุรุษจีขลุ่นบอกโอนจุนยินบัดสั้นจีประจีปุรุษทำได้เจประมาทวิ่งมันซื้อเจ้าอติปุลตัดดอสุนกุ้งดูมนตรีสาธิณะหรือกอบกุลสาธิณะเจประมาทเต
bất tài nơi không ca chê bảo mạc rồi bọc bạc phải chí chút này xuất tài rách chân á sụp bọn công phật xã khung sọc khai bẩn lì mê mê bẩn lì mê bê âm phát cài bì khá nhóm tuần đôi à khôn phát cài bì á mẹ là khôn khá nhóm mẹ cứ à khôn phát cài bì bê âm nơi sọc mày cái chỗ mà chê mai khuyên bảo hôn này bà bố đó này thu lọc khớ nhảy à rốt tận sắp bắt đừng à rốt tận sắp bắt đừng à nâng chê mai khi nhóm lâu thì ta với chú mùa khôn với chô mà chê lâu hay với bà cao đã khó đó bây giờ khi nhóm report đã khó mùi biết đâu bà cao đã khó mùi tiết đặt chú mùa xinh hay vì mà chê dược thổ suốt à mặc bà thua chê nơi sắp không ai bị cao trên bì này thật chính vì mê đất nôm nhẹ một tay xa thiệt nặng bọc mai kịp sai cứ hôn sai cứ bụi cho sai ôn hôn sai hôn xì na đấy nè kịp ôn dù rắc rắc chê hôi đầy hay cái chê bánh công khăn công khăn kệ hay nhẹ đại chê bất đồ cốt cứ công chân mà đi chê khi nhóm bên phòa tăng bất chạy lại Facebook nhóm chúng mình phát tán bệnh cứ cầm chân mình đi tập phiền chả ai cầm chân mình chỉ hết khi chúng áp bàn chè tách ra sai khi chúng còn đỡ cả bệnh bị riêng chân mình đi bao tập bản anh à lấy chân mình đi tập sport tập bao video này khi chúng chấp đam vừa tăng pi chân mình đi chấp đam là bay pi bay thế ngay mau khi chúng chấp đam bằng hàng cả bệnh tăng pi bao ôn dương mình hiên hiện nay tránh nhá mình hiên hiện nay tránh bao ôn dương là tránh chân khi chúng xong thay nó quân vào ổn ổn nha mình ai ọt tròn ban chui chết chứ chả rư chết mà đấy mình bọn hiên há tỏ cổng gọi thầm mà đấy mình plon à khu các ba bọn con bán tại sài ọt và giàu trong sâu lọc hén mình bán rồi nén kê mùi tháng ấy ọt bán mình khơi nhỉ bà con khơi nhé à vậy đại dương này dây cá bắt chân máu chè chẳng hãy bố nó chạy profile thôi bà con thì chạy profile mới bố năng nà cứ bố chân mà ní rư có bố khả năng bà chị chân bà con ta chạy profile mới đó chạy profile quạt năng mưu hỏi bà con chạy sạm mưu số thằng này nà bất bà con cứ krom khả năng bạc bà chị chân rư có krom chân mà ní khơi nhé xua thằng này na đại cha mà đi cua bắt đau cứ bắt đau bụng ở nâng tay hay bắt đau hôn sai men mau bắt đau chân rồi cua hết này bà bốn chưa biết mình men mau bắt đau chân rồi cua tê bà bốn chưa biết nhớ trăng cất ở chỗ nào à lâu mơ mà nè này bà bốn khế nhé khế nhé bà bốn mới profile mẹ này hiên hía cọc cổng khơi nhé viết bạc cát ở khao máu cứ ở khao xe mẹ chê mà thấy mơ viết bạc cát máu xe mẹ chê với admin lên Facebook lên ấy à lấy khi nhóm áo bọc ôn tạo khả mơ ở khao biên tịch mơ mục biển khi nhóm chôn chất rô phó tăng chắc bác đầm bay bọc hàng bọc ôn chung rung chiếc cùng ói miên ca dươn sở lâm nấy bọc ôn chung chiếc à lấy khi nhóm mơ mục à hiền hiền tịch tạo mục biển mạch thơ vì ở riêng mạch vật mộng hay viết bạc cao khao máu xe mẹ ta chê kê tê vì ọt mình lên ấy bán bà giáo cháy xâm rạp xâm cố mày vì mình thơ ấy ở bán bà giáo đập bay xâm cúng ọt tê vì mình miên tê vì mình miên bà giáo cháy đập bay xâm cúng tốt tại sao tèm đồng ọt miên tê bộ này bộ vì cứ viết bạc cát máu cô bằng non bằng viết cứ bằng plan sẵn cung bằng pull sẵn cung bà bốn khơi nhé khơi nhầm xe screen đấy bà bốn khơi nhờ chụp sẵn chụp mười sẵn khơi nhầm xe screen à hiền hiền ấy chụp khơi nhầm mười sẵn sầm tổ
Ok. Bà ôn khơi xem share screen ấy mới xem mới được khơi lại. Ok, xong tôi đã share screen. Bà nhầm mưa sân hai chị à, chân hai screen xong tôi tình yêu tại sân tôi tôi mong mình nếu phụ năng kiếm thôi phát tăng chết đánh à bọc ôn mưa tuột tuột tầm đó nhầm trong bạn dù phát tăng chết đánh tầm đó. Ok, để xa screen này nhóm xe tới vì ọt bán kìm xe screen thầm mấy xong tốt không? Khi nhóm xe screen thầm mấy ok xong tốt bác ôn hóng tại sao mình bánh hai dự giao tích. Mà nước bộ này cứ bộ crom về bằng cao màu đằng bay có cô bằng bull xuống cùng hay bộ này cứ bỏ quan cả nạp bạc và chi chung tặng ọc nhóm trong ai bỏ ôn mớ cứ bỏ quan bỏ viết cứ bỏ quan bạc và chi chung bạc và chi chung bỏ ôn chi bọt bỏ quan rồi bỏ bạc và chi chung thành ọc hay bỏ ôn tặng ọc này nhóm share screen mà đoàn tiết ok, nè, đoàn này khơi nhá. Ok, à lấy bà bố đang ở đây chắc đã mơ tới screen kìm xe hai, kìm xe khâm đặt tàu hai. Bố screen này, này chú mô hiên hìa. Chú mô hiên hìa. Anh ấy mục, mục quạt này mình đang chìa, đôi chìa dứt slow bằng tích. Và khi nhóm bằng hai mục. Mục vía, này mục vía. Cứ anh mục bọc bọc vía mục bọc vía cứ chết mục đôi chlo nhấn xong xong tôi đòi ra miền miền cài đôi kia xe screen riêng dứt một tách thằng này này nhầm chung ngọt đấy mình có khiêm xe ở bán ok anh mục vía nhóm save screen tại mặt đó và bạn share screen cái này xong tôi ok Facebook của bọn viết cứ admin lên ấy crowd phí bằng cách mốc xong rạp chi kì tì bọc ôn mình men lên đằng bay chấm nhanh đo sẵn cung đo chiếc y tế của ổn ý đòi xa khi nhóm share screen ở bán khi nhóm có mình đang tham mưu hạt ấy đấy thằng này có khi nhóm ổn đắng nhóm bật mùi sân và hai chị mau bị nhóm bảo tràn bế nhóm xong xe screen mà đón tiếp khi nhóm đang tham mưu hạt ấy ban chị sẽ bán thằng này ok nhóm xe screen mà đón tiếp nhóm không đặt bán cho lượng đi mình đang chỉ miền bắc hai cái cam vịt thi này, đại sao cam vịt thi này nhom từ download vô một file, nhom từ vô từ tại vô một file đòn chân tới về mình đôi stream yard đại nhom thua file, nhom share screen hai cái phần tai nhom ọt khơi lang screen nhom mình đang tham mưu hạt ấy, nhom còn mình đang tai, à lấy nick nhom đặt rùa mưa tạm đó cùng ao rừng nhè rừng nhai chưa lớn khiêm trong bằng hai bao ôn thả hoặc tán thả phụ ní cứ chỉ phụ đáy kê bằng cao máu ôi bằng phun xuống cùng bằng cao máu đầm bay chê chê từ lỡ nét đáy sẵn lãnh chết mít phúm đầm bay bằng phun xuống cùng dừng phụ ní cứ miên ra chả ná sụp quan bảo viên tâm trái bảo ôn chung chết khiêm xong đặt rụp hiền hiền bánh mình ở mơ đem đó bà hay viết lên Facebook viết lên cái Facebook viết bằng cao máu cứ hô tập profile pi bay slack ác lắm đã khai khai luôn khai khai đấy hỡi viết mà chê dương mà
cứ bị mà chê dừng hay dương thì chê rương sụp cung rương bà giao chết rương miết tập hút ta biết mà chê dừng cảm đó anh ấy khi mà bà ôn mớ một quyền tích bà hỏi mớ một quyền tích để chăng bia mình đứng ấp phải giao cho không sụp cung á trong giấy kê tôi cho cụ nâng kê ao chuột mà poi với chăng tới vì ao mà chê tới mình đứng cuột đại cột cron luôn ai lên bàn tới cái chết cái chôn mà chê hãy đội hiền hiền này chẳng cười nhé bà con kê chăng đời xa cam thi nít của bạn ra đại khiêm lọt ra à lần này cổng này bà bôn khơi nháy cứ cổng đại bằng bôn sẵn cùng cổng đại bằng bôn sẵn cùng cổng này cứ cổng và bộ trụ cương nhiên kì bà cái ở miền bộ trụ cương nhiên bộ nhiên ra so bộ ấy chả nhìn tao bộ nâng kì dô mà bà bà bôn sắp sẵn đây con so khê nhá con so khê nhìn dế nè so sắp khá bà bôn chứ bái vì tham ấy chứ vì tha trong lễ xa xôn sọc nâu mùa tháng tòa do bộ can tam phung bộ trụ cưng nhân tam phung nó mà thôi chỉ mê nữa nè bà bố mặt đắng ấy cứ bị ao miên bộ ở nâng hay bộ ở nâng cứ chỉ bà bọn chế bà bọn bơ hăng xả khơi nhau ngờ đẹp bò để ông rẽ bò chăn là đi hết bà bồn chúng chắc sạch và tranh sạch đông căn bóng cắt đào chẳng bà bồn khế anh ấy chỉ cặp bứt chẳng là lần ấy khi ông chồng đặt video chăn mà đi tích như vậy tràn khát pê chúng môi nên phụ ạ cương nhiên mấy khi ông kết thả xe screen bán hay khi ông kết thả ai bằng hàng Facebook vì ở bà bồn mới bán đời xa cảm thì ní thằng ngày ní đôi chỉ chập thằng ngày muốn khi share screen bàn tại ngày ní off share bàn nhưng mà đăng ký mua hạt ấy à lời ní khi nhom chơi tàu video chăn mình đi dễ bị sao mình thành quả ta chăn mình đi dễ ấy khá chăn mình đi trong bàn ấy bật bật cót hãy chăn mình đi đăng luôn ai thằng bao lên bán chăn mình đi trượt phu ấy lời ní khi nhom đặt ao mưa tại mà đó khi nhom đặt video xong tu OK, lấy chúng đặt video mới. Dương trong chi cái này, đập bay ở bay bắc đào tiền nà tiên. Dương trong trao vào cam thuê, đập bay bằng to ca bay bắc ở đào nà tiên. Mà đất dương mình nghiện một phải còn sơn lật thua, bị chi biết. Cả cái đầm rời đau trở chết hãy lấy cái đau ôn ôn lửa môn mình tự tuôn dọc ban thành xóm thang đập bây ở trở tế dương và chia phô rọt dương mên một mình nơi cao rút rùm cả xa một tìm thề khi ông còn là khi ông rốt tiện đập tây mình dây mình khơi cao thì tiện thả sâu mạch mai rút rùm xa một tìm thề tên khi ông còn là khi ông mơ mình khơi nhóm phi tầm lây ở bây xây cao thì nền tên pro cả bạch bạc liền hình hơi đây bần to ở dương bàn này sau thì cắm vì môi trường mà còn khơi xuống đây chẳng đi khơi xuống đây chẳng đi à sniết bằng rùm dây bằng rùm á cứ sniết nắng chẳng mà đi thì dây tăng bị đau mà hai sniết nắng mình nhẹ còn trâu tràn bị tập bổ nghe này dây bằng rùm á bên nắng cứ khơi nhóm bàn thuốc cà lai sổ nó thằng ngay tì bằng mũi thẹt đó ngày tiếp vào mỗi khẽ đọc nắng nhóm ban do đây bọc chăn mà ní hay chăn mà ní bên lúc kinh dây máu cứ đôi ta chả chẳng
kê sầm đay thưa chả ra kê môi môi sầm đay kê chơi sao sao kê bằng ruộm kê này giấy đôi chia tả chẳng chẳng nó bên đâu bà bố nói này đại ban tam đàn nhóm này bạn đang ngại thì giấy pin bằng ruộm này con tay à lâu đi chăm mình đi này gì lên nhà dụng rồi phải vậy chăm mình đi giấy máu cứ à dụng mà phải buồn dây máu cứ dây khăng đẹp đó anh ấy bao bốn khứa nha cứ là bách sầm đai như là bao chân mình ấy này cứ kê sầm đai bao bốn chung chia à lư bách múc bách hơi à lư bao nỉ dây đòi xa phút kê thành nhẹ miền bốn phút ạc ban phút kê nhẹ miền bốn ạc ban đừng chân hơi mà phút rương bách ạc miền ấy dây kia đây bao nỉ dây ở hai rương phút phụ tử vì cái ọt chưa à lớn cái ọt chưa chân chân đi đã ọt miên anh dây kia đây cứ đi dây miên tại bằng ruộng ruộng phân là khi nhập chân đi anh rương bịa tha bằng ruộng ruộng mấy mến dây ta chân đi anh thế công vô múc ta chân mà đi anh nè công vô múc ta chân mà đi anh bịa bằng ruộng đi khi nhóm chôn thì bánh thì dây sắc mọt tăng bị trong chôn sự thi nơi chỉ dụ của chun cả nạp bạc lương tiên đấy nạp bạc xong là gì rồi hốt đó khi nhóm chôn sự thi chia bật thiên dụ chun khai bài lân nơi cả nạp bạc sắc lưu chiết rồi hốt khi nhóm chôn sự thi chia công bất xác khung khi nhóm chôn sự thi này chia máu rộp cho nằm khi nhóm tăng bị khám bên mà tăng bị nâu riêng bây giờ khi nhóm nâu riêng vì vài sĩ thi này bất chi sản vi vai gì đi khi ông liên bộ miền phía cao chín năm bị bắn khi ông này gì chỉ mới mất khi ông rồi thay khi ông quỳ an mà đa lai cầm giờ la bị rương à yun cho đây nó ngọt ngay con này xuống thập bàn ấy chân đi anh mẹ mình gì chỉ mũi nè nè bạch chăng đi tê nè bạch chăng đang óc cứ cái trong bàn ấy bật bật cái trong bàn tay sọc rụp rụm khi thả con tay bố em biết làm này rồi thằng ấy bố chốt sai để chăn mà này anh bọc lật ở rồi thằng ấy đi chăn này anh bọc lật ở thằng ấy tự ấy và sức thi ở thằng ấy đó bố à ở nâng à cứ việc lon kê việc chắp việc xâm lắp à lâu chăn này anh chứ mạch bà phát chăn này anh và cái bọc ơi à dù nâng chăn nhau mách bàn con tay kênh dây bị rương dôn chắp kê đã cục bấy chứ nâng mách cái mây xây mà nè nè coi còn là dây rương dôn tao cũng riêng kê mấy sợi ở chỗ đọc bằng bơ chân em chân đi anh kết mạch hay chân dây bằng ruộng ruộng nâng ở cái o con chân đi anh ấy mình nuôi chân nát đành dây bằng ruộng ruộng bol bol còn dây bằng ruộng ruộng chết đây mình chân mà đi nha hay chân mà đi anh mà vô bông ấy vô mục ta anh vô mục ấy ta bằng ruộng ruộng ta anh kê chết bằng ruộng dù hơi con tay à mà nuôi khối à cháu à cái bọt chết, à cái chè bọt chết nữa vì cái bọt chết từng bụi vì bọn phần chết đại chân mà này anh tự bọt phần ở đó ngay từng dây mối bia nè bà chẳng kê tu tớ cứ cái chăm ta bằng ruộng ruộng kê xong ôi ta miên ca bằng ruộng ruộng chết ta bằng bộ bia bằng bay bằng bạc chết ôi bạc kê bên màu bạn hôn sai tao trong rùm rùm ôi ác nạ bạn quân bằng bơ với máu kết bạc khai ở kê máu cái nhóm tao đấy bạc khai cái nhóm của màn trên em ấy bụi bì vô tờ si chú ạch ở hai đây hãy chơi bằng rùm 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 vì chặp kê đã cục rằng kê dây rương chút ạ bàn kê dây rương rùm đáy ạ bàn chặp kê đã cục đôi rong chun đôi xuống sụp phôn đôi ôn pro mình đang dây rương phía xa vua này có cái chết bản chốt cúc đôi con sà ron mình trăm tay chặt tao con kê tao cũng riêng mà hai kê tao cũng riêng và pon con kê tao chặt và pon con kê cho tao đó là bay khăng nè Facebook tao bay khăng cái nè nó và pon con sà ron tao chạy nào chỉ bộ anh thao tiệp hay mẹ chê đi tao bị thao tiệp đi mẹ chê đi bà bồn chống chết chế đôi à môi à có con mấy rút bạc à
con mấy rút bạch à bố à cương nhiên bố hãy bị vô mà chê dân làm bây bảo bạc tất chất nhẹ thuê ca sùng cung vì tự chua lên chân cứ chiếc bảo bốn scenario mafia gia bảo viê bị thuê chất à ước bao chân lý có bố viên đẹp bạc ạ nhóm bạc tăng phí tạ bố khi mình này chưa khi nhóm tê ăn toàn mình này chanh màu tràn chẳng ấy quạt nọ khi nhóm chăm mơ sẵn tại lâu nít chanh màu priệt bởi sái rước với lịch bao kê phút mạch bạn à lấy khi mọi sắp chăn mình đi dây tích kiệt à lấy bọc ôn đập khi nhóm chỉ mũi chăn mình đi khi nhóm bạn đang dây xong đại ca sẽ thế buộc nhóm đã kết tạ chăn mình chỉ xong ấy buộc phải rá chất ấy chăn mình đi phải rá chất bay nào khả nông nè vì nay là bọc xong phải rá chất buồn xong mình đã buồn này phải rá chất không vì nay bọc phải xong ấy tại chăn mình đi ní phải rá chất bay bạc thầy hơi nè à vậy để khi nhóm đấng nè phải rá chất bay bạc thầy hơi hay khi nhóm à vậy để khi nhóm giấy bọc bộ để tam tan khi nhóm dũ đấng này khi nhóm giấy khi nhóm miên phó tăng tình ổn ra chất tí mũi cứ bị khổ đại bàn uất nâu đóng mẹ nút sự thoảng bị khổ nú trâu ạ bắt ra chất rộp tí xâm viết miền thế này ra chất tí mũi ra chất tí bí bị khổ đấy nút biển bị khổ biển uất đòi phu mụt mụ xà thạch luôn nè khơi như rương phút rương của họ ọ cha đôi chỉ khơi bia mau bị sai mình công viên tê và đa nè thì khô đúng năng tư à bắt bà rái chết rốt tí xung viết khmien khơi như bà bồn tì bệnh bà bồn đó nè anh ấy nó không bà chết tí muối đang dây bị rương uốt nâu à vậy đại khuôn mình miên đâu còn khuôn á hay tí bay đâu không nắng cứ bị khổ đại bằng hai nơi từng vớ à cặp kê giá đôi bọc cạp xem xem là bây ở phút bò sát sờ sờ đầm cơn khuôn thằng bị khổ nút trứ à bắt nè tụ cứ trứ à bắt dân mà nuôi đến cứ cho nó không phải chết ấy phải chết đại bốn miền này cái sạch mì thốn nhưng mình chăm thả tam lệ riết thì mỗi sạch mì thốn bằng đặt bà thốn và hai chị chạp đam tì bốn cứ xâm lập nó tì bí cứ lùi cho xâm bạc này là tế tì bấy cứ uất con bị bạc con bị sạch rồi bọc luôn nếu không chúng nó bay mấy uất bị con bị sạch cứ ảnh nâng nâng khôn ông bạc khi ông lọc sao chiêu nâng khôn ông Phật sạch ná này cứ bệnh vị này bạch đọc thị mùi nâng khôn ông bạch chất thị buồn nâng cứ bạch chất đạch khi ông an ôi mến nâng cứ ảnh nâng bạch chất thị buồn nâng cứ uốt nâng côn bị xe bọc luôn đáy mình miên cả uốt nâng ngày khi nhóm sao chiếu nó có nông bản ưu thoáng cùng bó tì bì rối bạch sạp răng anh ấy cứ con bị sai rồi bọc luôn cứ bật hạ chất nó không chung lệch buôn nâng rồi hay bật khi nhóm chăm ban nơi bê đặc khi nhóm sao chiếu nó cứ bật hạ chất buôn cứ miên xâm lập bản ưu tì muối tì bì lùi trò xâm bát kê tì bay sạc mê thôn tì buôn ốt con lệch con xâm bát vì sai đại khuôn mình miên ấy cứ xong chăn mình ấy miên bay ta hơi lùi trôi bằng bát kế này xong chăn mình ấy đây khi nhóm bắt đầy bạc bò tê lùi cãi bọc kê à thơm ai ọt tật tuôn bạc chạy tê con tay bà dạy chi ta chi con sơ nè con ta ca nghe dạy chi ta cha tao vô lùi kì tí bí chẳng ấy thế thà mà ập ra tu sắp bắn tu sắp đã cho luôn hậu ra sắp hậu vậy cái gì anh đang luôn trộm kia thì bây chẳng mà đi tàu nè và sẽ thi ở buộc không à plan trộm sập bắt kia buộc lui cầm tờ câu hôn cầm ốc nhà
đại ban mau đòi xa lụa chiết lụa miệt tập phù bò đấy đội sọc cung mong trí đấy anh đang xem anh lụa trọc kề khởi nhé anh đang xem lụa trọc kề chỗ nào con ông phải chết tì pì phải chết tì bay cứ sầm lấp luôn cha mày này tới đầm cam tại bộ cầm khít tay co cầm cái bọt chiết cầm cái chiết bọt thế nên đại sầm lấp luôn rót chung non tăng pì sầm máy môn sầm máy bò bò máu cứ miệt này mày cha mày này à ปราชิกเฮยบาการะตะคบคัดជាមួយក្រុមអ្នកសម្លាប់នេះមានន័យចាំនេះបានសម្លាប់នេះជាមួយពួកនឹងដែរហើយពួកពុទ្ធនិយាយច្បាស់ណាពុទ្ធបានមានសង្ឃពុទ្ធដីកាច្បាស់ថាបើសិនជាដឹងថាសង្ឃឬក៏ភិក្ខុណាមួយបរាជិកហើយអ្នកនៅតែយកចង្ហាន់ទៅប្រគេនភិក្ខុហ្នឹងណា បើភិក្ខុនឹងចន់រក់18ជាន់អ្នកដែលយកចង្ហាន់ទៅឲ្យទៅប្រគេនភិក្ខុហ្នឹងគឺចុះនៅរក់18ជាន់ដូចគ្នាអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើសិនជាភិក្ខុហ្នឹងអត់ដឹងវិញយកចង្ហាន់ទៅក៏អត់បាបដែរប៉ុន្តែអ្វីដែលសង្ឃចាន់មនីទៅតម្កើងពួកក្រុមក្បត់ជាតិអស់នេះគឺចាន់មនីដឹងតែមិនតែពួកអស់ហ្នឹងក្បត់ជាតិប៉ុន្តែចាន់មនីទៅធ្វើជាកូនចៅពួកហ្នឹងអាហ្នឹងហើយគឺប្រជា គឺប្រជាជនក្នុងចំណុចបីដែរសម្រាប់មនុស្សចំណុចបួនគុណវិស័យដែលខ្ញុំបានអានឲ្យបាញ់មិញណាបានបង្ហាញឲ្យបាញ់មិញចឹងចំណុចហ្នឹងគឺកិច្ចអត់រួយគាត់តែសែកមេថុនសែកមេថុនបងប្អូនមួយចំនួនប្រកាសជាមិនដឹងថាសែកមេថុននោះស្អីឯងសែកមេថុននេះគឺទៅលួចដូចជាមានស្រីណាអញ្ចឹងទៅ มันทําមានស្រីមានប្រុសដល់បើលោកខ្ទើយតែមានប្រុសឯងអានឹងគេហៅសែកមេថុនអញ្ចឹងអានឹងយើងអត់ដឹងទេអត់ហ៊ានចោទទេបើស្អាយយើងមិនដឹងដោយដូចខ្ញុំមិនដឹងខ្ញុំអត់និយាយប៉ុន្តែបីដែលខ្ញុំយកផុសតាំងមិញគឺច្បាស់ថាចន្ទមនីបានប្រាជិកចំណុចនឹងទៅហើយប្រាជិកចំណុចនឹងហើយប្រាជិកបីហ្នឹងក្នុងពុទ្ធសាសនាប្រាជិកតែមួយគេបក បងចពោះណាបងប្អូនជំនឿប្រាជិកតែមួយចំណុចទេបាច់ដល់3ចំណុចដូចចាត់មនីទេអញ្ចឹងហើយបើខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងប្រកាសជាអាចមានក្រុមចន្ទនេះចូលមកជេខ្ញុំទៀតមិញមានជេម្នាក់ដែរប៉ុន្តែពួកហ្នឹងបើចូលមកចំមុខអញ្ចឹងមិនសូវហ៊ានម៉ានទេបើខ្ញុំធ្វើវីដេអូខ្លីប្រហោះពុតទៅគឺមានចូលមកជេគេមានក្រុមមកគេមេខ្យល់គេ គេមានក្រុមគេហ្នឹងគេបង្កើតក្រុមមួយឈ្មោះច័ន្ទមនីអញ្ចឹងមកណាវគ្គនិរិស័យច័ន្ទមនីឬក៏ក្រុមអីគេដាក់ឈ្មោះច័ន្ទមនីក្រុមគេហ្នឹងអញ្ចឹងគេមានរាប់រយអ្នករាប់ពាន់អ្នកដែលប្រម៉ូតច័ន្ទមនីក្នុងហ្នឹងហើយពេលដែលទីហោថាត្រូវរីផតភេទរបស់ខ្ញុំមួយដែលនិយាយប៉ះពាល់ទៅដល់ច័ន្ទនេះហ្នឹងគេចាប់ដើមនាំគ្នារីផតប្រាវព្រោះពួកហ្នឹងស៊ីសិតប្រាក់ខែពួកហ្នឹងបានប្រយោជន៍ពីពួកហ្នឹង ជាផ្សេងពួកអឹមអឹមអូអីហ្នឹងហើយពួករចនាសម្ព័ន្ធបោះណាក់បច្ចុប្បន្នដែលនៅតាមមូលដ្ឋានតាំងពីមូលដ្ឋានរហូតដល់ថ្នាក់ជាតិហ្នឹងពួកហ្នឹងសឹកតែមានលុយបានមកពីអង្គើកកកហ្នឹងអញ្ចឹងវាធ្វើបានតែដោយពួកយើងធ្វើបានទេដោយសារពួកយើងអត់មានអ្នកណាធ្វើប្រាក់ខែទេហើយអត់មានចងរចនាសម្ព័ន្ធអត់មានអ្នកណាទៅបង្ខំអ្នកណាបានទេគឺយើងធ្វើដោយស្ម័គ្រចិត្តទាំងអស់ប៉ុន្តែពួកនោះអត់ទេបើឯងមិនធ្វើបោះសាក
ớt ớt bạc hề anh cứ bụi năng chụp xong biết tao tạch phử tao tạch phử tuốc bấy bênh chất mình bênh chất tao tạch phơ đã bấy bàn liếp xa cả rã sẵn bàn liếp xa cả rã chẳng chung nói nhắn bà bôn chụp biết cứ dân chụp bà chẳng mà đi bà rã chất lo thật bây chụp nói nếu không bà rã chất buôn chụp nói hay bà rã chất tạm bôi chụp nói cứ cái đọ cái bọ bộ cháu này con thấy chân lý vậy đó ý bà tham à khóc kê chắc à tham à bà ơi khi xa bao cái tê khi xa bao cái tê bà bọn chung chết hãy đấy bà chúng ta bảo ấy bà kia ta chắc chân mà ní miền này đạp bộ đang chắc chân mà ní nè nè chắc bà phụ nè bà chăng chăn ní chắp miên làm ná chắp à nó chẳng chư
Tại bởi phụ quân trô chân ní, tôi chắc chân ní, mình ai chê. Phụ phụ nâng nè bà cao chân mà ní. Chân mà ní nè rô bà cháu ở phụ nâng. Chân phụ nâng tôi chạp ấy, hay chân mà ní đang là phụ nâng mình hiện chạp đấy. Bà phụ nâng chạp chân ní. Phụ nâng ọc ấy lật. Thế nhé, chắc cái miếng bị mùi điện. Cái thảo phụ ai chút thế ấy. Anh chạy thật thà kê chút kê sất ốc nhà bay bay buôn sất ta con hôn. Sất ta một tay chuẩn phô. Heo chân mà đi ta bọc lật. Và sất thi. Miệt bích. Ta đo chân mà đi. Hãy nâng cột bà bần à. Anh thà kê chút nâng. À nẹ này dê vì chút luôn anh. Bà hôn chút việt. À nẹ này dê nâng á. Vì chút luôn anh. Chút luôn anh mấy bà hôn chút việt. À phô. Đại hào chân mà đi tập bọc lật. À bố ốc nhà. Mình trai thông thông. Đại ơi chân mà đi sinh thi nữa nghe. Cứ vì tao chút chân mà đi. Vì bạn phải giao bị chân mà đi. Bọc ôn chung chiếc. Nghĩa quá đấy. Chân sinh thi chân dây thật bố nâng tập bạn phải giao bị chân mà đi. Bạn phải giao xây kết. Bố ní bạn phải giao xây. Thông hợp. Cứ ca cực cồn ẩm nạc bằng tỏ. Không bằng phát. Cực cồn ẩm nạc bằng tỏ phụ. Trong nách thông phát. Cực cồn ẩm nạc bằng tỏ phụ. Nghĩa qua xuống anh gì. Cực cồn ẩm nạc bằng tỏ phụ. Cồn tại. Bằng phút xung cung. Bằng phút xung cung năng. Xung cung năng. Tỏ cực cồn ẩm nạc bằng tỏ phụ mắn. Xung cung khám ế này. Bằng phút luộm dây ấy. Kì bất ở khóc kì rút ở chào. Mình đây mách. Bái có mẹn bái. Có mẹn có. Bao mình đi mách. Mình nu có mẹn mình nu. Sát có mẹn sát. Nè có ngay ạ. Có ngay bọc ôn khế. Còn tại mê cho mùi hư. Lạc bạch lạc đỏ. Priết. Ở hà linh mê tức đỏ. À nó đam tức đỏ tiệm. Tức đọc miệng bọn. Cứ đoàn ta mê cho môi hư. Tức đọc mà vật là xuất. Mà chăm cắt đi. Bà sân chỉ chăn mà ni nâu không ảm rích với nhé. Rất đâu xăm mơ với nhé. Thế nhưng chưa thà ổ xì bà nha. Còn là bà mê cho hư môi ở đọc mà vật là xuất. Mà chăm cắt đi. Đọc bà nói. Vô ảm rích. Ta xăm mớ cắt cục tiền. Đừng có mang liên đó lá đấy. Không mang đâu đấy. Phụ hợp rích kế ớt ơi tục xa mau nhẹ nhàng. Để cứ rọt kế kì thay xa. Mưa tới xa tầng ớt mơ khiếp đúng không? Khoan hư tức đoàn tức lê. Chăn ni. Chọc chi tục đoàn tức lê. Priết tức lê. Trong riêng tức lê. Viết đôi chỉ. Thế nhóm kết thả bao bồn trong chuyện. Khi ông hứa chặt. Bọn xin hồn sẵn. Bọn xin hồn hàn. Có thăm mặt thề. Ở con trai bọn. Tại sao phê này phê thầm mấy. Khi ông có mình. Mình bàn. Phê này tìm tại. Bà cả thầm mấy. Hay chẳng mình sau mình. Follow để. Bọn bọn ọc này. Chùi follow phê này tứ. Đầm bây. Cả đó. Tụi bọn nên. Phê này ông chắc này. Kê. Report. Rồi hốt. Đó. Trăm khẻ. Khẻ bí. Bạn khi ông. Ai trai bạn mình. Chẳng à lâu này chỉ bật bởi sót cứ khi nhóm trao thư phết ở bàn bí rực bày trìm. Hãy bỏ vô nửa ốc này để thử like nửa khi nhóm phết chạy bọc nhóm. Follow nửa phết chạy bọc nhóm xong người ta chui mà follow rực like phết đi phong. Đầm bày cà phê nửa phết khói cùng ai vụ bía report mùi tới dừng ai lại mùi bàn. Và bọc rung ai xô tê. Chẳng mà ní rồi vô bọc lật. Ở cái phết xị bài ở lâu. Skom mình tên hài. Hey, bà bôn mua dùm nốt chìm khơi bà hò rút chăn mà đi. Nhưng chăn mà đi chăn bái. Nhưng dây xích bái bà đó chá. Chăn mà đi khi mà đai rút chìm luộc. Xích bái bà cho cùng. Bà bôn biết đăng ấy. Mùa hát ấy. Bàn chăn mà đi xích bái bà cho cùng. Bà bôn đăng ấy. Cứ ca sầm đánh. Cứ chỉ ca sầm đánh. Mình mến chìa rương đáy kết lụi thọt bàn tế.
ôi đôi từ nâng màu đá lục tạ xuống cứ lục tạ xuống quý chăn ấy phải cho cùng chẳng à mấy đại phụ trong bán phụ đang trong bán cứ trong bán ôi đôi lục tạ xuống bà bồn chung viết anh ấy bà bồn mùi chung luôn quạt vô máu như vậy đấy lục ấy quý chăn chân ấy kê đi con này chẳng phụ năng khai cái cô này đôi giấy cha lấy nó đang giấy cha trong cô na cha này cứ cái set up mà nó cũng chia đầm bấy bị cha bị cô na đại chân như vậy nhé cái ao mình nuôi tập học nè xong từ năng prum mạnh sát na đầm bấy cái trung prum mạnh sát na ao thông chiêm bập bột được chiêm loạn vậy chăng chất kết phơ rồi dạy bê dù vậy bảo bà chìa bố rốt nâu tay bằng to quam trớ đôi dò ngay bà là thòi thòi cho ra mình tên tại sao ấy bà chìa bố rốt quạt đầm quạt tờ chuộc chăm này tới vì ọt biết bà này mà bê tờ chuộc chăm này ọt bà này mà đó ọt bà này mà bà chìa bố rốt cứ thòi cho hay đòi xa dương miền nhẹ sao anh chết chỉ chân quạt ba nom khnề tranh bật cầm của cực lên tới chỉ phù luận môi chấm nuốt đại quạt sóng sái quạt cho ba đo quạt cho ba đo quạt cho ba quạt co mình từ rồi chăn mà này khá pê về ly ấy chẳng ấy chẳng phụ nách đằng khluôn khi nhé phụ nách đằng khluôn đằng khluôn là nách chăn mà này tranh mau thì dây thà còn ao chưa nè miền bồn tài tài là bố không một phong ố ba mình chưa công bỏ mát ba mình chưa công bỏ mát khi ông ta bạch khá tới tại vì sao đây bạch bỏ mát và bạch tư bà bồn chung viết anh ấy cứ một đai khơi kê xâm đai nhé chăm đi xâm đai cho bông xâm đai thơ rương đôi chỉ chạy chưa đi xâm đai thơ rương đôi chỉ à dục mà rồi mà phê cho năm thơ cai bị ca đau trích rớt đôi chỉ lục ta xuống quy chăn bay cho chủ công mà hiên đôi lục ta xuống anh ấy khi cho một đai xét rương đôi khi ông này dây tăng bị đau mất hả rương này kê do rương lục ta xuống bảo ôn miên ấy chung nào nè miên ấy chung nào bất hời à lâu ở vây đại khi ông này dây ở vây đại kì chê khi ông tăng bỏ mát à lâu ní nhắc đại chê khi ông mua chùm nuốn có ai ô quân xương bình có ai ở quân khi ông bình à lấy khi ông chạy xong đây chạy mà đi thích chết à kì dây bằng rùm rùm mấy con đấy khi ông trong vô bia bằng thích xanh video đồng bốn đại chạy mà đi thì dây thay bằng rùm đây xong đấy bỏ chạy mà đi dây bằng rùm rùm bê đồng bốn cảm toàn là bầy khắn hay bê đá chạy mà đi mà đo bê nít đang cả bất ta bị khó khăn nha rồi biết mạch khi ông trong ơi bà phụ bị cha là nàn tịch rừng lớn tao bị khó khăn nghiệp bị mệt bị thay bằng rộng rộng đấy hay đời xa khơi anh khám ai dương khi cha anh ơi đồng hay tờ lơ bị bằng rộng rộng nắng cả môn đồ bố này chẳng chăn mà đi phút kê lên bán à lâu đi thì dơ à bị bằng rộng nắng dơ mà phút kê tiệt hay tự rút tu vào đau chất thả còn chưa nè miệt bồn tái luôn ai bà ca thả công mình chưa công bằng vẫn tính cho bọn mình chưa công bằng mà mình chưa công bằng mà tại đó lâu ní từ chia công chưa nè miền bồn ao chưa luôn ấy ở bàn tràn thấy đôi rương bạch sắc đỏ đôi rương đỏ thế cái trên màu hình giấy cay cho trâu sắc đặc luôn bàn prap bạc luôn bàn prap mấy cô mình ham thấy mấy mình khơi rút phiếp nè làm đỏ cô nè làm đạp đỏ cô rưỡi còn nè đại cho đòn tức rưỡi còn nè nó ngay con đã tranh ở lâu Facebook mới đây ba tranh like máu prap tử thả sông bom ôn ở kia cũng thưa chăng chủng nưa nó bị chui luôn hô ấy chăng tấu con đã prap chăng máu miền ấy toa kho ấy bom ôn chống chết nhưng đôi chỉ rồi ở khơi nơi sầm đầy bị được bồ khi ông bàn nhóm bạn cặp video nâng mối
Vì bố mốc nhóm thử lọt thử video nâng đã bỏ ôn bàn sạp ở đó hay. Rương video đã kênh dây bằng rùm đã bố đã là bầy. Vì chiếc bố rốt khám ai mà nẹ nôm khá nè. Chị đẹp là bởi xa chăn mà ní nữ. Nè. Bởi xa chăn mà ní nâng cứ nỉ dây vì rương bằng rùm. À video nâng cứ bỏ ôn ọc nít lọt bàn mưa hay. Lọt bàn mưa. Còn bọn này nhóm bàn bạn sale nó không Facebook bọc nhóm về đi ọt khứ nhóm ọt bàn pre đại sao nhóm vui pre ọt bàn pre tục bàn pre hay không cầm thì ní vì ọt đôi kia stream yard đại sao nhóm ad stream yard tại Facebook nốt đòi cho Facebook ní ọt bàn ad chẳng hạn nhóm tình ad tham mây mua tiếp nhóm xả bò cầm thì ní chẳng hạn bàn vì mình bánh hà ở sau lo được trình giọt ok và hai chữ nhóm rồi khởi nhé à bị bố bạn bà bố đắng ấy đắng ấy bị đổ bị bố kênh dây máu cứ kênh dây thả đối người chạy dạng này à lâu đi xong đây lặng à lâu khi em chạy xong đây chạm đi ở bà bố được thiện thì chết cho cô lập nó bọc nhóm chung chọc bọc ra ở lâu thì màn màu ấy tôi chỉ về tiện chung chọc bọc ra xong đây chạm đi ở bà bố tích của chăm này thì dây bọc ôn khá còn mình đánh còn ai chưa chăm này đại dây lo nó bên tiền xong sắp trong dương trong chi cái này đập bay ở bay bắt đầu tiền là tiền dương trong cho có căn thuê đập bay bằng to ca bay bắt đầu là tiền mà đất dưa mình nghiện một phải còn sơ lực thua vì chỉ biết cả cái đầm rời đau trở chết hay liên cái đau ôn ôn là mô mình tựa dọc ba thành sáng khang đập bay ở trở tiền dương và chưa phô rọt dương miền một mình là ca rút rùm ca xa mà thịt nè khi ông còn là khi ông rốt tiện đập tay thì dây mà khơi cao thì tiện thả sâu mạch mai rút rùm xa mà thịt nè tên khi ông còn là khi ông mơ mình khơi ông pi tầm lây ở bây xây cao thì nè tên rồi cả bạch bạc liền thì hai đây bằng to ở dưới bàn này sau thì được cắm vì môi trường loạn lúc tầng lai cũng vô trở lắm đó thả nát công đất là bọc khi ông còn là khi ông cũng không thể ôm lúc tầng lai ở chỗ không chừng nữa đặc biệt hay to tầng ảnh mình đối chọc đi nóc cùng nhất là bọc nhóm của nạc nhóm chia riêng cùng ruộng rồi viên khmai là khmai ở ruộng ruộng thì mỗi thế bọc ôn sạp xong đây chăm này khơi nhé một cái cái tha kê mật ban ô nẹ chưa ôi tư ngục ngul tử nâng ạ à, rút bay ấy ạ à, pin là hà thế nè tại bà bốn đằng mày nè tạp đàn chăm đi cứ mình nuôi đại tờ rồi chăm đi đòi xa ấy ban chỉ tờ rồi chăm đi cứ đòi xa chăm mình đi bằng phó rương ạ rục bay ạ pin ha bà bốn chúc nhiệt cứ bằng phó rương ạ rục bay ạ pin ha bàn bà bốn khám ai tặng ọ khả ní tờ rồi chăm đi mình men quất nơ sốc sốc tờ rồi chăm đi nè hay dương miên phô tăng trở chiếm sai phụ ạc rộng ấm ấm ô nâng dương bọc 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 à rương ạp hình hà nâng nế đôi chỉ biết ô tẹt tôn tân nâng chứ năm bì bọn là phê mùi ấy cứ chăn mà đi nì dê bì rương ạp hình hà chôl prey chuộc kla chuộc bài xa ấy nâng sắp chăn mà đi nì dê chẳng ọt nẹ nè chì nẹ dê à lấy khi nhóm đã video mùi phù video chăn đi chả là khi tạm đàn nơi này hay ăn cơm băng không phải phải thông men tên, riêng của thân ác có men tên được nè lo, cái men tên mấy đứa ăn mà nung không riêng cái than lên xì mà nung xì men, cái nào men xì lên lên cái xì men, cái nào về miền bắc à sâu ra cay mà cầm nát nó về ruột riêng đôi chỉ xoa chăng, cái nào không bảo được thật nè. Đại khinh khám hỏi nôn tới tới khai khám hỏi. Cái nào? Bạn tự đào chương phân đồng đang bọt chương thoại cung bây đường đàng thang. Công thả lại sông bây ta chỉ vết. Đại hỏi tới sông bây rôm mà ta sai. Bọt đặt chân bị cài khi nhầm cả nà sông bây rôm nôn chỉ bút đồ bồ chìa. Sa. Hay nhầm bàn bạc thân à vì sai bút đồ phùm đi mà bàn bạc thân à nè à kẹ xa vẹ mà hà xa vẹ ấy đi. Còn đặt thả viên vọt ở sáng cả xa này vừa về nha. Xong rồi
bàn đập và thoa chân bị bỏ rồi bỏ cái hà ra dạ mê trái ta mở mắt để cho hỏi bàn rồi mẹ phao đầm nánh tục cái đôi tư xong rồi ta bàn rồi chạy tục tư chân bột đình yên bột thẹo bài ta ca trả đăng à nụ bột đây có ca trả đăng và chạy tục đây có trả ca trả đăng tay mùi tê chân chuyện muốn muốn khi nhóm đăng rừng xe chuyện này khi nhóm mình thật đăng rừng này khó bà giờ bà dương mà mẹ chiến nó còn phải bị mẹ bà đăng đây của bố quả hài bà hài xám sắp có lâu ấy bị đầy đá hay bị phải bị chôn chôn này chân được khơi thả bỏ cáo ấy đôi chị mình cua đi mẹ tới mục cái mà tôi có ông bây nắm bà chôn mà này cao nắng đôi chị đọc vào mùi ấy đọc vào mùi ấy đang ngày đào đằng chân và thôi mình đã chọn muối thăng diêm muối hay cào nở xà mình đây phóng về xuống spin có đọc cổ bồng hay sợi đại nhất khí pi cà lù đại bọ hái nữa miền bắc năng đây để thực bắn lên nữa bắn bằng cao đứng từ một bắp đùm ấy mình bồn có thầm ở đài nè bằng có cạn mì nó tại lúc mình mía đây dừng đang đặt quạt thì sấy đấy nè đào đằng chém việc chết phật đằng hai mẹ trẻ miền đất khơi thả bởi chỉ vượt nâu cam miền nam lọp sang thì mới quật nâng thế ăn miền sài bò để sót hay tàu phụ nông hiền thế ba cũng chưa mà chua mà hay cái nào tàu không đấy sức khỏe bật đập toàn là cảm đập nên sinh đang cả đập được đại bầm lòng thì à bị sa ma cha cái đấy anh nào lô cơ vật cha cái đấy đại bộ phật ai cần lòng thì nơi tàu phụ nông khai khoảng chụp quật mùi nung nơi đám quật nung quật nãy quạt nó đôi chuyện đâu mà đông thmo nâng vào man chung nâng cái ấy mà đó quạt mọt đấy còn là chành máu nó luôn có hôm có hôm tới đột xuống này pi máu này phục có hôm tới sạch quạt thông thông nè quạt mà đó nó còn dây ấy tới mà điện đây quạt bay nó ăn à pi nó kịp của coi với ngài muốn huấn châu và lạc đà nè được quạt bị đầy mà con ắt ắt thông mê miệt bà hai để coi bà giờ bà dương mà mẹ chiến nó quật bà hai pì mẹ bà đang đây cái bộ quật nó bà đang chạm mà lôi lôi chạm chạm dương là mà ta mà hồ ấy nằng xuôi chẳng mà hồ ấy nằng bà kia mình xì nó tôi thập bon kia ta hai còn là kia mình xuôi thầm ấy nằng ai dương nó khơi chạy thì anh nó phải dù nó hai đàn chăng nó khơi môn này na để thọ bà riêng món nó xây về xây giờ xa khá nó sai muốn nó còn huấn trôn tay trả đánh nó huấn trôn co để thằng cầm sốt thả bản năng đi cầm sốt đó là em muốn bạn khá là gì chẳng nè hôm nay vậy na đại biên đưa lúc ra tận nãy na mà đại bộ phật ra tận nãy bậc tham ra tận nãy bậc sang ra tận nãy mình liên lại trong sông do bậc ra tận nãy nó chơi tiên huấn chơi đơn tị thả cầm đặt là nó sẽ còn một anh ทุกข์ทุกข์ยังนะอะมนุษย์ได้กัดอะมนุษย์มีรถต้องเป็นอัตถบนนี่นะขณะเนี่ยอัตถบนได้นะขณะบางการได้ตัวรถดมีไอ้ขณะมันบนก็ทำอะไรนะบางก็การมีเนาะแต่นู่นมันมีได้ยังดังแต่ก่อนที่ไอ้ได้นะขณะปองดาวดังเจ้งเวจิตพอดังหาแมนเจ้งมีนเลยเคยแต่บัจจิบเนื้อกรรมนำหลับสร้างที่มีกฎนั่งได้เสมอรู้จักตัวนะยะ แต่ไหนก็มันจะได้ระบบนะบดดอกส่วนวังเมาทนายรถได้กันลำรถให้กอดพอดดอกพอดได้พอดได้กอดได้กอดก่อนนะทางไงก้อยก็เมาเตี้ยได้ได้ขวดดอกเกนเป็นดังก้อยก็เมาเตี้ยนะแต่ลึกนั้นก็มันจะเพย์คล้ายไอ้ได้ก่อนแต่เบียร์มายุบนั่งบานเดินบานปูนได้โกเพลิงดอกจับมือเข่งดอกเมาเตี้ยให้ คอยมาเตอบ้านในจุบเนี่ยเราคิดตำหนกบุญรองแต่ให้เรื่องขนมเปรย์เราไปเนี่ยเดือดมาตัวเพื่อนจุ่มเหยียบมันจังท่ามันคลายสลดเตมันคลายเนี่ยโอเคอะไรดิเอาไว้ติดจังแบบจุ่มเล็กติดเลยเรื่องจังในพูดจังในพูดมันติดเลยเพราะถ้ามันช้อนอ่ะแม้แต่มาเรื่องนั่นไงดำไปไอ đập bấy trong bộ sái rương chăn mà ní để dìa bánh mấy nhá này đại chăn mà ní để dìa tha luôn nó mình miên cô bẩm nón aoi mai nó từ chưa rương à bay chấm nưa ấy chăn tê chăn ní trong dây chăn á phần ấy à với đại khi ông vô tại muối để con ông chấm nấu rương mà chăn tiền rương chăn mà phun chấm tiền phần ấy là sa pê khay chẳng nhóm trong bọn sai video này tê dương trong chi cái này
đang bay ở bay bắc đào tiền này không có tiền có tiền thì hai đại bản sao ở yên con tay à vậy đại khi ông bỏ sai này cứ trêu vô phát tàng cũng ở thành gì ở bỏ phụ đồ học liền đập hơi chết cả trâu chăn mình đi buộc nhóm cho chặt giấy vô phát tàng chứ à vậy đại khi ông giấy này cứ nhóm có mình chê chăn mình đi sai đây na tại phụ công chăn này mà chê khi ông ta chứ à vậy đại khi ông chăn bỏ hai nhỉ cứ ở bỏ phụ đăng thà chăn này giấy ấy tỏ tiền mấy cái dây thà cùm nó một kế thừa nấng mến trong non không ai ôi tao chưa bay chùm nữa thì bà sai mình non mà chưa bay chùm nữa đâu xa chân mình đi phút rương bay chùm nữa lên bàn mà phút rương bay chùm nữa lên bàn chanh mọc cài khá luôn chanh mọc cài khá luôn thà khá luôn nó cứ trong bằng rùm chiết vinh mới chân mình đi anh bằng rùm chiết đòi do bay chùm nữa màu phụt kê chắc rưỡi của mình nế khi em xưa bà bà chồng chết bà kê vô à bay chồng nưa vô mà phụt kê hai bằng rung chết bán á bị phụt lộ kê mình bạch kê mình bạch nế miền sực kìm tê hay bà hôn sáng vô à bay chồng nưa bà cao à bay chồng nưa được chồng lộp đi bà báo bà công đi tăng pi sầm mai Isra mau rồi hốt đó chứ năm quân rồi chết sấp để bát thom bứt rồi hốt đó nhiên phun sông rồi hốt chứ năm quân bộ rồi cao bay rồi hốt đó kru chia ba et nâu phun po cao bộ bay rồi hốt đó rương sài con rồi hốt đó rương đà ra để po miền đà ra để po ấy na rồi hốt đó kru đấy thiên một thi press a một tray rốt đó kru bẹp chia ba co thong kru yuan nó tạc mai hoàn ngay kru đại tế bà rồi hốt đó nè kru đôi chì hông xây hù đại tranh máu thư ấy xây đôi can chơi trọt ấy đôi chăn mà đi ấy nữa rồi biết khi thư máu con thái vừa ta vừa ọt bày à lâu pinh tức ơ nẹ miền bồn con thái vừa ta vừa ọt ruôi vì ban mà chăn mà ní nó chỉ nghe nghe chơi gì phí nấu khăn nóng mà hao sọp riết trái rồi thôi cái áo chăn mà ní đa túa cái riết bỏ con khó phí à bắt bóc bóc cả nạc bạc chứ chốn phí chùm non môn môn bà xa ọt mình bỏ con chẳng hãy chăn mà ní ban bỏ con nắng bà bỏ như non bốt cái hào mùng côn phía áo ban mùng côn phía áo ta mà phát ăn cốt phía ở tầm ple tới cái đăng cà bất cái chục chưa à lâu đấy chập ra mấy lo cái chục chưa tranh máu xà phiệp thật luôn đấy bằng vài hương đỏ tham ở trong ao từ chưa à chẳng ấy miên trao này bảo ôn chụp chết đại cha mà ní tết na đập bay ao chia bồ lót từ chưa à bay chậm nữa prau biết nô công chia trao hơn tiệt đôi chia mình chưa công bảo mạng đấy mình chưa công bảo mạng hay đo kê mình chưa vì miên mà nô cung mình chưa trần cái nhóm sắc xa phụ nâng nghe mà nô cung chiên này ca bằng crap nhẹ đai mình chưa nâng nghe chá mình đấy chá nào đôi chị bịa môi chùm luôn á đôi chị mình chưa công bỏ mạng ba mình chưa nở xin nghiệm không prăng ấy mẹ bạn ấy với nha à kê này dì rương bất prap hay mọc chanh kia chứ sắt cả bộ viêm miên ca riết cho mình nô công chia thành tranh pí ông ca khô sna ca về ông ca chặt tăng về hãy đo là nẹt mà đắng chạy tha tam kế không phải ngày mai bạn ấy với nhau vậy mình ban mấy khi mình dây thắp ban ở chia bùn rót chút à bia môi nuốt đi cái đó công này dây rương à tay đã cao bê đại kề rô khơi và bọt chân mà đi dây dây đó công dây rương tay đã cao dây rương bắt cho bọn ca lâu kề thưa lò cho mấy có mình cho Pol Pot mà thường dựa đoàn trái chỉ nuôi hôn sáng tới cả Pol Pot đó luôn dây rưỡng ở tay ta cao mỗi Pol Pot là hốt thế ấy đó rương chăn mà đi thà có một dây rưỡng ở tay ta cao con tay chăn mà đi bà lâu thưa lõ vì mình vì có bây giờ tôi vô bán ấy vì mệt lõ nè tự bao kê hai bao kê tiết bao kê hai bao kê tiết bao kê hai bao kê tiết bấm Pol Pinh đang ăn thay vì ta dây chẳng cáp thì ta đánh đôi chị bà chặt chọn rượu với ai công dây bị lộn hả nị dây bị rương để rượu chọn rượu tiết còn rượu đâu tại
bà Phật tha thọ một tiếng khi giấy máu bọc bạn mà nô công chí cái kia thầm ấy công bằng plan Phật sát na vì nó ngay bằng plan Phật sát na vì vô ả bà thọ nó vô báo à nó ngay cứ bộ vế cho con mà nô công chí ấy đốt à rương vế rụng đọc bây chân em bằng bây khai bây ngay vì thà si bà nà vô ả xa nó bao đọc à nà tớ vô ả xa nó ngay chắc ấy vì thưa chắc mà nô công chí bị sắc xa mọi trời cứu mà nô công chí phụ công nắng cứ ông cả chặt tăng kịch vừa tôi chỉ biết hơ hãy không chết đạt sao chiêu rơ rương lột bế chặt lột tự thái bạc vui lột nà gió bà ta sụp tự ta xuất tự đo vọt tự chuộc chăn mà đi tầng giúp lục ta xuất thả ói chăn mà đi xa phía ta mà mắt bao ta cùng ói bà bọn âm âm ô bà bọn sắp sai bà chăn mà đi nâng chết ta bằng phốt thả lột ta xuất nhí nì môn chăn mà đi tầng nơi thay phép tha còn đã ao prata ta suy nghĩ mình ban thì muốn chăn mình đi từ thay ót hiên tranh một chuốc chăn mình đi hay ót ban chuốc chăn mình đi thay vồn bốn tay pê đai chăn mình đi thay vồn ót mà chuốc ta suy pê đai chăn ta suy thì muốn từ thay với chăn mình đi ót pro mình chơi mà mát tha prap lục ta suy tha atma sống sa phiệt tha atma lục ta suy mình ban chơi atma từ tê còn thành giấy phần năng có ót tốt ao bằng cách phép song sai được không vậy mình nuốt cỏ bằng cách phép song sai á miễn chúng nói muốn lẽ bảo vật rút bằng cách phép song sai thì vậy men tham mình tham men vậy phút á cứ anh đang cho từ đây nữa hay kia này vậy về nhé vậy bằng cách mình nói công chuyện trong là bay mẹ suốt ngày bịa bây giờ mòn dùng mọc ra hay nẹt mà đắng chết thành vậy tạm biệt suốt thật cái trong là bay mẹ kê bảo vệ nhanh là bay chui sự cung ta kê chồng là bay hay cho phụ ai nên chui xe chui ai chui căn trường chăn mà đi nướng ớt trong bảy biết mua tiếp là biết giờ gì trong tao cả clip mẹ nè bà này chèn giấy pi chăn đi vì ớt chưa biết là tao cả clip chứ mấy kê tao phải chăng test lại chăn đi tha kê tao cả clip chăn mà đi biết là tao nguyên đi cả thập chuột chỉ môi tại bà đặt tránh cái mẹ hẹo tao thì thấy biết giấy đã ớt nhẹ cầm bắn tặng ớt vì ớt đâm dùl ấy bịa khám ai thầm mấy khi nhóm kết ấy nhẹ cầm bắn ớt khi nhóm đôi chị mà nước tao chỉ cuốt ớt chân tao mới đây là chúc bàn chúc tao thôi chúc bàn chúc tao hay chúc mạch bà phụ ấy kết tay bằng phó hướng bằng bôn sông cốm hay kê bằng hang ca bất đo chia bố rách phụ ấy ngon khi nhóm khoát kê ở chúc hay phụ ấy không ta bằng bôn không ta bằng bôn không ta phút chia bố rách anh là bà con kịch mà anh đang xem phim nô công chi đại bây giờ màu bằng pol máy thì làm mày tục pê rồi lôi chỉ trăm con tao hay đấy hay mà che đăng ấy rừng sasna ác lắc đó anh thần vô bài đang thần vô bài tao hay hay mà đăng ấy rừng sasna biết tao chỉ pleo chân tư nếu không sống cô mối chết cứ chị ấy riêng cài sasna cứ chia phần lớn, ruột nó không bao vây chân nào bao nhiêu chia chia này chia sasna, bền hạt sắt, tay bền hạt sắt ớt của bạn này, sầm khán ở đầm miền chia thành sasna, hay đó là bền kinh dây đường sasna, thà công chạy đang rừng vô bài, công chạy đang rừng sasna, anh kết thân vô bài đâu, biết tới chia cuốt chân tư, cho bà miền rừng vô bài đôi chân non bò ớt sasna thì bao giờ. Vì thay vì giấy tráo, con thay vì giấy máu cứ viết sâu ta tam cái bọc này. Cái này mày? Anh không prăng mấy à? À, biết ơn anh sẽ được viết dùng prăng. Vô chân đi được không? Anh không prăng mấy à? Hà máu à anh? À, khá chê, à khá đã tích và đã sẵn, tích đã sẵn. Cho bà vô anh không prăng đai, không prăng bao, không prăng một bao, không prăng một play. Hay kê không prăng bình dùng chia phương rốt, mấy có cái khóc. Mấy có một khóa kìa, mấy có một khóa anh tự. Mùi tiếng hả? À dụ bần màn bần xung khá này. Bên đại dương rô khơi nhà dụ. Cảm ơn kết uất. À cừu tơi đại tranh mọc bằng bồn xung cung bồn kê đâu. Thao này đàm đi nu. Kê dây mau kê. Ú lột à dụ mà rơi mà phê chân năm. Mà rơi phê phê chân năm. Đó kê tam đàn khơi nháu chắc đàm tranh mọc. À dụ màn bần xung khá này. Xung khá một phát lột chạy thò. À thò nâng đang chạy say tiết. Bà bồn chung viện. Thò nâng mần phải quát thật say tiết. Thế nhé, anh em mà đồ cùng chiếc tăng hồ.
Mũi chơi thật. Mình khóc tê lơ chùm nứa đâu. Cái thơ kia trăng trái mình khóc tê lơ chùm nứa. Mạch mình khóc. Ta chưa cháu bị cắt cháu. Ta chưa chút bao pra. Nâng cánh bao kì. Bao chùm nứa trâu. Vìa bàn trâu. Thay bao này ách bòm phô. Nâu chùm nứa lại khóc. Vìa mình khóc. Anh ấy mà nó cũng chia vía bà bốn chùm chùm. Nó cũng một chia bà vía. Bà bốn khơi khẩm mắt nơi khẩm mắt phua nâng. Dạ khẩm mắt nâng. Mùi tiên kia gì vậy? Cái chưa? Nói ớt mình khát ai phòng. Cái khẩm mắt nó kia chưa ớt mình khát ai phòng. Ớt khát ai phòng. Cho bà anh ấy ớt khát ai nè ai tao nâng. Chỉ đầy tao ấy tao chụp chặn đi. Hả? Nè ai tao nâng riêng cái đọ bà lật đôi ạ cừu nâu nung sông bâu ngày muốn cái tháng cái đọ chăn mình ý đọ bà lưng tăng á sản nạ mà chụp kê tầm mánh nâng kê sụp hiền mua cái sản toàn là chết đọ bà lưng tăng á sản nạ đôi chăn mình ý chắc hay riêng cái tụi bà thơ tẹt ca nâu tẹt các bạn nâng bàn ọc khác tại bà này ai tao chi làn tao chi mô tổ nè cứ bên đây là khá rồi bố này ai tao ca chắc chẳng một tô chắc chẳng lan xì chai tam lâu anh ấy khá đấy mấy bạn này ai thèm khát bà chụp ruột ra cho đôi cái mốt căn tật khát bà này ai chư mồm mồm tôi rồi chăn đi căn tật chư ngồi này căn tật khát tiền bố chăn đi bà phải đọt chè ấy bỏ nó chè thật bọc lật hãy chè bà phải xa nâng cả à kê đi dây bà dứt bà phải xa nâng cứ bao phải mua lại cứ mình nô cung chia đại viết bằng hán nào mũi tiếp là làm mày cái là không prang nữa hay hãy đâm bay xong ba bay à cái prap bị rương thôi mà tiên đâm bay cà phê cùng ao tranh bao thế vì thà kia tao xong ba à vía không prang promote à phụ xong ba vì tao chia nhẹ thừa bồn tụi mình cuốn luôn vía năng hay vía bao ta kê bọn buồn mà tết ăn hiền một chén này ăn bàn một đôi nhóm bọn buồn đồ ăn này rồi mà rồi xin riêng phần đã chỉ vật ấp miên ai hiện ai cả mùi rồi ta mùi thôi cho nắm ấp miên học ngắt trinh là đệ xem biết cái hào ngắt trinh ấp miên ai hiện bọc bịa màu mùi này chôn thi trong phần mùi chôn thi sạm mùi phần đoạn sạm mùi tầng ba bọc cọp mùi đi này ô prăng vệ như vậy mấy à bạn ấy mà với nhỉ cái chế hình như vậy sao nâng cát prăng vệ như vậy mấy bạn ấy vĩnh à kê prăng vệ như vậy đã bay chú sư cốm vì phần một chế kia để về nhạy bằng sử dụng nó là phụ về nhạy và bao phút nó là chia phương rốt vì tôi chọn mê đài ơi stick mê đài ơi chứ đẹp thả là nà chứ đẹp thả là nà chứ cút tớ ở hả liên tớ khi nhóm kết kết tớ gì mà nụ khó mai hát ấy bàn đo thẳng năng nữa khi mình cố chữ bó bó chùm mà nụ khó mai hát ấy bàn đo thẳng năng nữa chẳng bàn dùn dọn đây bàn xua nà lời kê bằng pull bàn xua chắc bàn dùn dốt đây bàn xua này vì chắc anh lấy kim trong chạy xong đây chăn đi thích chết dì dù thích rừng chôn sàn từ đo từ chuối khmer đây là bay trong Facebook nó chăm bật thay mình thích hay chọc em đó vừa rừng chăn đi như vậy bàn dùn dù dù chương ta chém sóc ngay không bọn này gọi là ta chém sóc cứ quạt bật cắm rồi ngay bất cam rồi ngay và khi nhóm vui vui mà đo ngay còn đây khi nhóm chặt đầu mình quật ngay ok là khi nhóm riêng chân lý nhóm tam đan trấn nhóm prapi chú đó ai khi nhóm tam đan trấn là chẳng khi nhóm mình sơ chật lọt mà lấy chân mà đi hay bà phụ âm ô chân mà đi miền phế thầy chúc bà trong chân mà đi trong ná xong dây mau bị phía xa khi bà đánh đau khi bà của âm ô chăn mà đi nâng chúc bạc ra mà miền Nam mùi hiên tôi mô kia bảo dây mà lo xa thiên lại chung hay chăm mơ của âm ô nâng miền ấy chào cho mùi chồng anh lấy chồng chắc xong đây chăn đi thì chết ở bà bồn bằng đi chăn đi là đến cục phương tài rừng tu của đạo chạy đời xa ô miền này chứ rương bất trời tránh nhạc miền bôn bất nhạc miền bồn báo bạc luôn chẳng còn phụng tại thầy thấy chẳng hái còn phụng tại xâm rộp xâm rộp luôn con đấy tụi bây giờ nè có vì mình bàn đôi đàm này xong sắp to tiệt bạc
bàn này sau thì được cắm vì môi trường loạn của lúc chẳng lại cùng vô trở lắm nữa hạt ngắt cùng đất là bọc trong vần áo nhưng cùng không thể ô lúc chẳng lại ở chỗ không chừng nữa đặc biệt hay to chẳng ảnh ok anh em chẳng đại hai ấy mình đổi chẳng đi chẳng bọc sai hai mình chẳng đọc cùng mà tên chắc mình là nàng làm được cách đoán chê ná ao thì cách cái kia tới dưới nơi để sẵn rất là cả bạn này cả lắm rồi thì lúc chẳng lại miên giật kia tại qua tình nguồn phòng thơ công bậc càng thiệt đòi nâng nghe ca này vô bài công chút bậc cái kia đòi ca của rốt ra là bắt chỉnh lưu sạch nàng công bậc tên bậc tên kia rồi viên bắt bậc thoa bậc tên này tầm điên tầm lọc nằm chắc bạc bình này tại đâu chết bông rút này chết ốp sơ hốp này ở rút nơi chỉ muốn kia đầy sắc sang để tiếp sạch thêm chân kỳ xua kia hai khả bờ sân chỉ có ông mình ông mình nó hỏi tầng bạc này ta hãy ở bấy bậc cả bạc này cả lắm rất là cả bạc này cả lắm rút tầng lúc tầng lái miên sạch kia tại qua tầng lúc có thơ không sạch tệ rồi bọc luôn vừa ở trang ca ô tin rồi bọc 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 đấy mình sẽ có rõ cũng thì riêng xong khác sẽ gặp công mặt tê chắc mình là năng làm được cách đang chê ná ao thì cách cái kia tới dương nơi để xuyên này dương chăm mưa sân và kia nó cách hơi chia ra một cách này tới gọi không khi mà buồn những gì mà khó sợ bởi sao ấy ơ khả lại phút hai đứa bạn thêm thật khó sợ lại ơ khả lại phút bạn bọc dốc à ca bằng rút mà thường lại dọc cao bằng rút thường lại được khiêm bỏ sai hại ta ca bằng rút rút ní mến chăng ní ai tâm mà dây bị khai hơi bạn rút rút kê kê dây rốt tôi sẽ vọt hơi tăng bí sử mây luôn nôl màu tăng bí sử mây bật hăng màu chẳng ở sọc mai rụp rụp đánh phụ cái chia hướng trên phim này tới rụp rụp mày mến chân ní anh ta bỏ prung từ lọc lông và sức thi bỏ phật ở dưới đây phụ ạc chia hướng năng tế à lâu này tôi không trao rưỡng cách làm tật đó à lâu mà sẽ đây phải tôi nét là cách con thái cái cài dọc luôn kia thật mới bà khuyên là cách tật đó công bạch tên giấy ấy ôi kia làm tớ tại bà lần hai kia anh ấy hay na lần kia mới lần kia mà nè mới chăn nỉ nè đại do tích đó nó tập hết chia bà mà nè giấy mau ắt thứ chăn nỉ anh giấy mau ắt thứ cho bà lần tất lẽ mau bắt con ngọt tử cho bà tự tua chăn nỉ anh mà lan đôi cái mốt đó bạn đây bạn chương bạch mục bạch mọt sạp hãy bật bò miền điện chẳng lý ai có nói ra tập bật bò miền chẳng bán đấy chẳng lý em cái bọ phất ao dây cô chọn bạc lâu đào bán mấy cô mình tập bọ phật ở nhẹ để cả lập lan ngày một nâng tập đào bán ấy cục kia tập chẳng lý ai bọ phật tập ao dây vẽ các bà cho cùng nó đào bán à vẽ các bà cho cùng sao mà uất ha do mốc luôn ai tập bọ phật ao dây đào bán vì đôi phút bị thế ơi ta mới là dụng bạc cao sắp năm chiến cái xa anh tìa tàu quát tập đây chăm chăm đi cả đá thế ngay chăm đi chôm lá nó đã bỏ pháp đá bói hay lúc ta nắng nó đây lơ tập hay là miên lúc giấy môi thiệt cái xa anh tàu xa anh tàu miền bắc à không biết cho là bắc không chơi chưa nên cái mà thơ sầm sầm sạt cái đầu dây mình say mình nhóc là bạn đấy là ắt khơi dây say ắt khơi đào phỏng học tiếp à bộ anh học tiếp mày thèm ok cái buôn lên mình tén tặng ắt hiền à lớn dân đi anh dây đã mà khơi cái thơ khó hay ở quê mơ cái sân cho khó tới vì mày chứ à lâu có phụ khó anh coi mơ sách này ôi chăn đi anh bảo bàn rách này chẳng ăn ôi kênh dây à rưu cách tự đọc khó cách đào tự đọc khó tự đuôi tự thắc khó tự đọ mau mau nó vọt xuống khó đấy sách ta rưu khó chẳng ôi kênh dây hay chăn đi anh đào tự báo kê rưu của mày anh mà nó cũng xếp phụ dùn mau bỏ phó ta nè mũi đây là chụp bàn chụp tàu ơi hay mấy công prapu e chụp bàn chụp tàu
Bố ai chúc bóp khám ai tư. Anh ấy khám ai phong. Mấy công bà phía năng, phía xa năng ngồi bố. Công chân ní tư. Mấy bàn bà phía xa năng chìm bùi bọp ôn và chìa bố rốt. Nhạc này hát chết đại khóm bà phê và lia đà bây sao chìa rô ca bất đà bây bằng hai chết tư. Bà bố kích anh ấy ngay. À mà nó cũng chìa ôn năng ngay đại khí nhông dây bà. Chìa chào anh máu năng ngay. Vì dù mà bà đã đại đại sách tâm nó. À đang phía xa lửng ngông một phút. Phía xa đây lửng ngông một phút. Cứ mình đu mình ban ca bảo ấy. Phía xa bảo bùl bảo ấy. À phía xa đây khi ông dây mấy nhá. Mình đô cung chia mấy nhá. Bà. Nói bom xuống không thằng anh ngủi. Bộ đu tật tính. Tật xa càng nút. Miên. Nó na hoặc bán được nấu. Hãy tân chất riêng ngụt rồi nâu. Bà. Vì dân bơ. À không lắng bài thật đó nóng chăm ấy thả. Ôi. Cái lăng tao bà cái chia. Chăm ơ. Đích chết. Ôi chanh mau. Ôi chanh nhạc không chơi chưa. Mà bao ra. Ôi chia nhạc thật đó. Nè chư rộp cho năm ấy chết. Tao dùng phía thiết. Đôi dây mùi. Không tao vẹt chứ cung. Tao vẹt chứ cung. Đô chứ cung thơm ấy. Buôn khai. Ây khi nhóm sao chứ. Và rừng vẹt chứ cung đôi cung thơm ấy nâng. Ta bỏ muối, ạ tích mà khai cả lá cái ói đá. Bảo vệ thật chương muối vậy. Cái ói hát cho cung nắng ói viên reflect. Hay, hay đọt buôn khai ấy. Mình quạt đá bán hay quạt hát bán đòi xa chăn mình ý. Nhưng mà viên rương đại bao pra kê sốc thầm mộng. Bảo ọt vệ cho cung ấy. Đó là bên, viên là bay cả lắng, rương nắng à, clip đang muối là bay cả lắng. Khai nhẹ. Phụ ở miền ai kia rít từ sắc xa phía dây nâng. Nóm cái này rút. À phụ. Bao nâng. À phụ ở miền bao nâng. Từ thơ phía bì. Từ phía dây nâng bị rương vẹt cùng. Phát này nơi thả chụp chăn lý bản áo rụt đài. Thế rương chắc chắn. Và bốt bao. À lấy. Khi nhóm chắc xuống đây chăn lý điệp. Dây chắn này chăn lý lấy. Dây máu cứ khắp bên mong. Ót chắc đôi môn này. Cảm bố nô kì dây chắc mình tên mong. Dây máu đôi mình nút chai chân. Tại là lâu nâng dây máu khó mê. À lâu xong sắp đó tiết. Thái chì prai cả là hai ta mươi chân đi. Xong tập đó tiết bệnh. Tại bầm toàn thằng xa thì sao không? Vô tình người ta thất phô lô đơn mày chậm. Mình phô lô chậm ác liệt á mà phô mình đó. Chẳng dính. Thứ nhất mới sân. Sao thằng mà nẹ nâng. Nhưng đông có phô quá thật con nâng. Vì chư mến á. Kiệt sạp kiệt ru ha. Giờ ta còn vô à ta mong một phát tới chí. Nâng sầm dừng lấy lô cất đám rồi. Tại bà còn là kia khơi làng chú đó cũng không. Chú khá kia cực phong tại ôm tiên dương thế. Ôi đông không chừng nưa đại khuyên hai phá rồi thế. Hay bằng các cái ba tập thiết. Ôi miên rốt thiết chẳng ôm nó không sầm phùng mọc. Nhìn chọn. Sầm phùng mọc. Bà con ghê đấy. Chăn đi dây rồi khuôn. Tâm hóa rồi khuôn. Tâm hóa rồi khuôn. Chắc ra phải luôn rồi được luôn. Tao tụng lẹ cầm hông. Đã. Nẹ đại lạc bày nánh. Tao chiên nẹ. Đại giấy. Đại bầm bôn sụp cung. Tao bình. Ai khá luôn anh bầm bôn lo kìa chưa. Hay khá luôn anh em bên cọng ca nghe mê. Cho bộ cọng chương chưa đánh nẹ thơ cực rương. Hay tao chiên tụng lẹ cầm hông. Đôi con xa bọ. Con xa thầy do lôi ngày muốn. Bà bôn khơi rụp hiếm ấy. Khi nhóm đã mơ tịch. À lấy khi nhóm đã xâm đầy tiết. Còn này tí tiết khi nhóm ai mơ con sơ thì do lùi nữa. Hay mà bạn sẽ thấy con sơ nắng mến. Mến chỉ con sơ bọc luôn ấy. Nẹ đọc tới ấy. Con thấy con sơ nắng nó chuộng là hốt này. Rút hiếp miên tập bạc nè bạn. À nẹ do lùi nữa. Hay miên là cha do lùi tranh lịch thứ lìa. À thế xa thiên lại chẳng ta bao cái ba này. Chẳng mà đi. Cũng thôi chẳng. Bao cái bán đi. À lấy khi nhóm đã xâm đầy chẳng đi. À rương lăng đam tự đo nâng kia thà. Còn xa nâng. Nè lăng đam tự có hà lỡ tùm lẹm hốt. Nè lăng đam tự đo thà phụ một phương xuống cung ấy chẳng mình. Hay đòi sao. Vì ọt miên phó tàng ấy màu. Màu đầm bay to tăng chỉ mùi kế. Cái rô ca bất khơi chắc tấu. Ọt miên ấy vô màu bằng hàng kế. Miên tùm lẹm hốt đạc kì. Nói chung sáng. Piên xí piên. Anh ấy piên xí piên. À lâu khi nhóm đặt. Rút hiếp. Nè vô lối hay nâng xong đây chăn đi điện thuộc video đấy miên. Xong đây chăm đi nè, hai miếng nè, vô lùi nè, con sơ vô lùi nè. Hay chăm đi, tôi score lại con sơ nè, thảm mấy con sơ luôn.
hay miền cha tiết cho lời lấy khi em đã mượn ở thông tịch ba và lô rộng anh em cần anh em lô tầng lãi châu rộng anh tiện cho anh em đăng theo ông lô của mình tới lô tiện nó ai chỉ tiên phân của mẹ khác xảm ra phụ lô viện là trình tiết nhau mà nhầm tới nhầm nhầm liên ca từ chỗ khó sức lông tiện bích chẳng ổn luôn chỉ bị sách ca và làm nhá ở lúc tầng lãi phát mẹ bắt của rộp này bà con mưa rút khăn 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 mà khăn ai vừa chứ chặt lá tay cùng lớp tầm cao ở trung quốc đi trung quốc đi trời sport mắt buồn khả năng chém vào trong cả năng em tay cả lá khác thôi chỉ đặt lòng vào trong cái tuôn đấy nhưng mà nó đổ tay rồi ngồi thế khác cả tầm cao tầm cao hay bị mắt tay lôi cao bàn cao tam tay ra bị mắt cao tầm cổ rốt tư đeo pha đau cầm nha tư công đồng phong đồng phong đồng phong đồng phong hay môn lần chưa môn lần cổ rốt đáp mưa sân thì nứt mưa sân mà bọn rốt ai xô tê có thể xâm tay chênh mọc bì lại xâm tay trong khăn chừng hôn xa em thích á chả dụ mà rồi em phê ta báo kê ả dụ mà rồi em phê lên bán miên ai tiết miền đây nị dây sầm đây khmer vinh à lớn sầm đây nó khmer nhá khmer sầm đây khăng đôi hôn san chứ à lớn sầm đây chăn mình ấy khăng bà bố tiếp tiếp sầm đây cà phê chăn mình ấy chân cho bố sầm đây tà cha khi sầm đây thưa chị nhé ayu mười phầy à lớn bao kế ayu mười phầy lên bán chân sầm đây khmer vinh buộc chân ỏi tăng phi chay giờ liệt passport sập hầu cua xa trên mạng hỏi miền này tiếp chẳng miền tây về mấy miền tây về thi này hay chẳng bên đấy bộ công mà âm âm o nó mới chuẩn bị rồi lôi lại bán như bạc phải giỏi biết biết non khi mà chê thiệt bị cho bà con về hay bộ miền nam nay nhá bà ca đưa nắng tích viêm viêm mau report hết trong thế này cái này ở đây à report à report មួយ ประกาศ មួយ report មួយ ประกาศ មួយ ประกาศ ទៅ ក្រុមហ៊ុន ឯង ក្រុមហ៊ុន ខ្ញុំ ក៏ បាន ទាមទារ វា រហូត យូរ ៗ ទៅ វា ដឹង ថា ខ្ញុំ ធ្វើ ការ ដើម្បី សង្គម ហើយ ពួក ខ្ញុំ វា ប្រាប់ ពី ថា ខ្ញុំ អត់ បាន ទៅ លួច copy រាយ គេ មក ចាក់ ទាំង ស្រុង ឯណា ខ្ញុំ យក មក ធ្វើ edit តាំង ពី color ឯ គ្រប់ សក ទាំង អស់ ថា ឲ្យ ខ្ញុំ ធ្វើ ការ ដើម្បី ប្រជាធិបតេយ្យ ដើម្បី សង្គម ថា ឲ្យ ខ្ញុំ មិន Facebook ខ្ញុំ រ លុយ ណា Facebook nhóm thua đầm bay sự cung đấy chắc là lấy đắp xuống đây chăm này bà bố đang chăm này chăm cô nó thử mày chứ cứ chặt đào mày đang thả phụ kia lên bán chặt đào đào màu srop nét đáy một hàng cặp bật bình hãy chặt đào cần loạt luôn chặt đào cần loạt luôn hãy chặt đào vô lấy thật luôn ai chỉ nét một rung chứ chăm mình đi xe mắt phép chăm mình đi chăm phí khai một rung chết bán chăn đi anh trong một rút rút chết chăn đi anh trâu tới dây xa thiên nạc bạc hôn xa anh ta hôn xa anh lòng gió ác nạc kế trăm quân phùng bấl ác nạc ôi kì bình cổng bất xa sốc cổng bất xa khát hay nâng đầm nàng rí hai sạp răng ác nạc ôi kì bình phần lùi đài bác rạc hai ôi mùn trây rồi bọc nạc bác sức rút chết trâu ôi kê cục trong nguồn trâu ở miền ca bỏ chân áo muối đặc ai kì riêng nhưng pháp rút của môn chân mình ấy anh ở dây trọng vào rút của rung chiết chân đi anh khai chỉ nè bên bọn bà hôn xa anh phương tam chân đi ấy khi nhóm luôn bọt chương thoại anh cũng bạc chương chân mình ấy anh ấy chân thác chân đi anh chỉ nè miền bọn tại bởi chân mình ấy anh từ bọ phát ai đặt bu hôn xa anh từ bởi sức thi ai đặt bu đại phong năm nay cái bài bạc chết hai màu bạc ca ao nhẹ rồi cua tao bùng rùa bùng rùa chỉ môi của áp lon này nhưng thay chân này ai chịu bạc có bạc phụ này nghe chịu bạc có bạc phụ này thì thay chân này ai thưa đôi khi ông tới và chân này anh thưa đôi khi ông bán nhưng thay chân này anh nhận miền bồn mềm cứ bạc con chỉ miền bồn
anh ấy khi nhom trong bằng hai bên này, anh ấy snap chân đi video đi về, con tai khi nhom đôi chỉ về pick khi nhom cắt đại sạc khi nhom press miếng cà rốt, ai khi nhom nâng cắt ở clay bằng tay, anh ấy xong chạy ở bao bốn snap chân này thì chết, lấy nó đâu cả má chuột trong cả năm không chỉ lên tim môi chân ta, bị nứt mới sân, snap sân bị nứt mới cay được ca tạ chết đất, sân, hai sầm dối từ slam clay tạm cao từ vừa ấy ở kịch cua là ăn hay sầm vừa mà sai trên hàng vừa hay chẳng kịch tạm cao những thứ khó hại để đi theo vào nào trong lương hàng ta mình chẳng thật mai với chờ để tranh bao cái mẹ liên bôn nó chờ chẳng cùng áo liên à ta tập tiền bạc nâng cao lá viết này khi nhé bảo môn đường biển khi chẳng lý tranh cái tôi nhé ta cũng nói chẳng nhận miên bồn chả là ạc luôn anh tăng luôn chứ nhận miên bồn ạc luôn anh mà phò chưa nhận miên bồn à lâu chẳng bà hài bà bồn trực Việt miên đây là bà chết chẳng mà ní hai nâng cần áp bạc chứ chôn bao bà chì bồn bạc khám mai áp bàn bao áp bàn mà bao áp bàn miên là bách miên tại chanh máu rinh túc và đạo tịch mùa thì dạng này bà priếp thiết tại pi khai video mới để khởi nhóm thơ vì rương chát mà ni chỉ xong bên mẹ ra tăng pi khai đọc bà bộ đại học này hãy cài mắt khởi nhóm tự check khởi nhóm thơ video mới khởi nhóm thơ clip trải lẹ nốt anh bà bộ đang nghe kì chê khởi nhóm kì chê khởi nhóm chốt pi khai chứ hay khi ông lai số ngay tí bổ muối các bị và hai chi nhóm chắc đọc ngay tí bổ muối khai đọc có miếng này chi chứ phúc rong chân đi cho chê khi ông này chê chê mà rai ạc là chát máu cũng riêng xâm lập khi ông tiền vì chát đấy vì chát máu cũng riêng xâm lập khi ông tiền đời xa ấy bạn biết cả nút cứ khả nê chứ ấp toàn bao ôn nè sai hai chiếc chiếc ấp toàn pì na chặt đầm có cây đuổi lâu ấy cả lâu bao ôn những tụt lên bán á mười tàu việt cọp bít chân nè sai hai chiếc chân mọc rào bao chân mọc rào bị chết oh việt cùng riêng mặt oh hai bị chia buốt có căn tận đằng tràng ca tờ quan tro chân mình ít có tịch đó chân việt miền thứ bảy vì mưa sập tu nắng việt tàu ở ruồi thế nhé đó mưa sập tu nắng tàu ở ruồi vì miền ta bị thi bụi ba bốn chấm chít miền ta bị thi muối cứ lọt luồn rung túc và đào tịch rung túc và đào tịch hay ba bốn thứ sống bay ta bảo quan bảo biết đấy bảo quan lúc bẩm bơm mẹ rá này đôi khi em thơ vì ta ôm môi rương rương áp bích sọ hay nâng lộ vật nơi riêng hết đại mà phu bao tha từ địa chỉ mui kia tăng pi pi pon đập ram ấy chân mình đi bù pi pon đập ram ấy cứ như thế bao đấy bao à lấy dân chân chứ bà đây hay bị chê khi nhóm rock thề liên mà chê khi nhóm à liên mà chê khi nhóm rock thề này bà bồn video này nhé bộ vía bốc khen em ở chế khi ông bảo chế khi ông hái về report khi ông tiệt bữa nay khi ông prata tu hời vì xe cho group vía nó đã bay ở khen em về cho máu chế khi ông hái report khi ông nó ở chế khi ông report khi ông nó anh ấy biết đâu để khi ông vừa cả lúc ngày đọc của mối khẹt đọc miền về cho chế cho mà khay chiếc biết đâu để khi ông vừa hay bị chê năng việc cùng riêng khi ông tiệt à lời đi chắc bà hải bà phố nó ở miền ếch phò lê kì miền này thật chăn mà ní prom cho trái ngay game mới ní cứ bạc tòa phải nhẹ miền bốn bạc tòa phải bốn tay viên mà tao bong tê bà phố complex bộ này ớt bọc bóng tê
bảo vệ mặt ban mà rồi vụ ạc cùng này bị set up á biết thứ mấy ở ban tay cao sắp mà này bảo vệ mặt ban cao sắp với thứ mấy ở ban 8 sắp mà này bà tham ban 8 sắp thứ mấy ở ban chất sắp mà này thả nóc sao thả nóc của vì chỗ này cứ viên nâng bằng to thôi thì chân về chân này thứ mấy ơi viên nâng tay bằng to con tay à vậy để viên bằng to viên bằng ai chứ bố bà nè miên bôn bạc cá bất kỳ cao nâng bị đua lo hai cái sao có hai chân mà nè nè dê màu nè cứ nè dê tùm lẹ cầm hô đặt nè bè sạc tật đó nè dê tùm lẹ cầm hô đặt nè tật đỏ tức nè dê tùm lẹ cầm hô đặt nè đỏ sáu nè dê tật cầm hô từ phút âm ẩm ố đại đô si YouTube đại phút của bọn chân mà nè nè cô lòng nó bọn chân nè chân bà nè tật cất cứ trong để xa phép ăn xong luôn nấu ơi bọc ôn ơn ý bằng to ơi đầm lại luôn có bọn em bố nét đây tật tuôn thơ bạc bị chăm lý dân cho kết mình dân cho một kết mình mà chăm lý tầm lẹ tầm hoa ơi bố nét khi nhóm xưa bố âm bằng ô đây như thế chăm mà ní à dụ mà rơi phây bị chăm lý chăm lý tao ham cái phim thảo đấy Facebook nè YouTube nè đại nhé thưa ma YouTube rồi bị chăn bọt cam liền mình thâu ấy Facebook nè YouTube nè thằng thưa ma tiệm đại đại ở thâu ấy bọt cam mập bắp anh ấy kể chưa thằng chăn này sao xong thấy chăn mà ní mình bán bọt cam mày nè chăn chăn mà ní khúc khất chỉ mới buôn nó nằm bay bao phải chia buôn rồi thưa mày khúc khất chỉ mới phải chia buôn nó bọc bồn rất khỏe. À lưng, bà chân mình đây. Tao mật bàn tao hàm kê. Mật bàn bọt cam mùi kê nâng. À thầm mà mình bọt cam ấy. À lưng xa mình mà nét tao đây. Chân mình đây nâng. Chào lụi mòn kê. Bày buôn lọc nét màu dễ. Ô, chào lụi mòn kê bầm chân đi chanh mọc lết. À thầm mà ọt miên lùi ấy miên thuốc tăng nà lỡ đấy. Tại bà bố ạ cổ bọc rồi ruộp. Rồi channel rồi bọn channel. Mà bọc bà chia bồn rồi. Mấy chân này mình tránh bọt cam thôi. À thầm ai ọt chân thế. Mà chân này xa xa mẹ. Công tùm lẹ cầm hộ đại kê chân mình đi. Công tùm lẹ cầm hộ đại kê. Cứ cả bọc này bọc chi bọt bọt chân mình đi. Cứ chân nhẹ miên phía hôn. Chỉ mùi bộ nâng. Ốt bà cái bán đây. À lấy chân máu tùm lẹ cầm hộ đại kê. Ốt trái vậy. Đôi rương láng bạch sạc tự đó. Mà chân này ai thầy. Mình chân ở miên cả bạch sạc tự đó. Nhóm bàn vậy thầy. Ngày muốn lại sâu nhưng mày muốn như thế bách tật đó cứu thả đấy phải giết duôn lên là bách đôi sầm lắp sạch khmáy on trái cái tích ó đời xa hướng duôn đặt thằng năm bằng bốn á chạy sầm lên sạch đặt chùm này sạch ngọt là không mau rồi liền ca dục ca cái nhóm nó không mấy chứ sạch ca kèo lên lột có linh có lồn sạch vào vật cái nhóm đa rơ à bông của bác cũng đâu có bài cặp bốt rì ra đấy chứ thay à dũng bị lên cả các bạch đặt thằng em bố lại đặt chùm lấy hay chạy xùm lấy hà máu ngọt biển ngọt biển hay à rương chân mà đi tích nít đại tông côi đàm tật đó mà nưu lạc bạch tật đó đấy muốn nói chân đi nhấy tập bánh thằng em sẽ tật đó sân đấy đừng đừng riêng về tất cả nâng ơi chân đi tông quỳ đam cầm nam tự đòi hỏi sẽ đặt bánh và buộc năm bánh sao ấy đặt tới tập ba thì lo kia tập hát ngọt pía đôi sắt chân chân sao máu căn là sưu là tiệt à tất có đôi kia tập bánh nhà tháng năm bị lơ báo ngọt pía tới đôi sắt chân vì nia cam tiệt thấy đang tự ro nè khơi lấy chân lấy vô mà vậy giờ đây phải phát pull phát ấy tầm lẹ mà đặt ta lơ mê cho mê này mê cho này mê cho phụ chân này anh không biết nào mua cho tập chân này bán này xong bay tay tập đại chỉ quân tập đại chỉ quân đấy bên sầm bên sầm tranh máu miên xong này cài thằng còn ba ba bán này ba chân này bán này miên này mấy bất sáng ta chân mà đi nâng cứ khăn ông thông
nó bà này bà tới ai nhỉ cọ kinh chế ai cọ thế ai na sân ông rẻ lột na sập bay phân xám sập nách ông biết ông rẻ rồi hay chăn mà đi sân ông rẻ bê tê sna cuối đâu các bài đòi nó bốn kết chăn đi đa đơn nam bên ông rẻ chơi xám này miên cà thơ nụ lùm bốn pinh sọc mọc bộ một tay cả hấp ở đây cứ pinh sọc tặng ọc miên ọc hay bong à căn khuẩn cứ nơi khăn nông nơi khăn nông sắp hợp cửa xa kê bà chanh sắp hợp cửa xa mà ọc hay nơi khăn nông sắp hợp cửa xa tặng ọc chứng rương sắp hợp cửa xa ní chanh mau trong cầu vậy hợp cửa xa chanh này ní chanh mau trong cầu kì khi nhóm ngày muốn bàn xeo bàn xeo sắp hợp cửa xa tục đáy bằng khi nhóm cảm thấy ní bạc tích khi nhóm chẳng chạy rồi sắp hợp cửa xa bỏ sóng chẳng ní tích khi nhóm bàn xeo tục đáy bà bốt bằng nè ai nhóm xa chế rô bán khơi bốn rô bán khơi bốn nè tại đó sắp hợp cửa xa nè cứ bằng nè nhóm đời xa nhóm xa chế tạm Facebook vì mình ai bàn mà rồi thì rối con thái nhóm xa chế cứ trâu tập hóa tăng phi à dụ ai giúp tham phải buôn phải bán cứ tấu cái bây giờ buôn tấu nhưng sao chưa được máu nhóm bán thọt được con nùng nhưng mà nhóm không sống tốt nhóm sao nhóm vô thầu cua sa đã bỏ ôn nhiều người tí con này bỏ ôn phía trán cứ bàn mới thầu cua sa nắng thầu cua sa chân này là cái phô bên Facebook trong chưa bỏ ôn ở này bàn mới ấy miền Nam này đây mình bàn mới thế bà nhóm xe đây tích sẵn download sắp hợp cửa xa muối ở bóng ôn mới cũng ở trong ngào tiết và xong tốt không không như tích ok chẳng phải nhá nhóm nhà tàu hai nhóm download sắp cửa xa mới đầm bay của mọi bà bốn chung ngói phở cửa xa quát khăn ông Facebook cái đạn máu hay nhóm có download vô máu nếu sắp cửa xa quát cứ bạch thầy màu hái miền đàn nẹ sọc nẹ phụng nâng quát ao máu cũng ao chung ngói cũng ao bà bốn nẹ sẵn lãng chết như chấm nẹ sẵn lãng chết nâng quát ai thuộc mai dứt mến phụ công liệt giả ca rạng dung thật ngói miền nẹ sẵn lãng chết đôi chỉ phải tranh nâu rút thọt passport ấy nữa cứ quạt sờ láng chiết quạt chỉ nhẹ sờ láng chiết bằng quạt phải tranh màu lấy bà bốt đang à rương chăn mà nấy quạt cầm bông tại đọc luôn này miễn lấy trái nẹt đã chưa nơi sọc máy bà ôn nẹt thưa ca tam sọc cúng nẹt chui xé chui lái bà ôn chui mình to tiết đập bấy bọc bạc nữ chùm nứa đã miễn hẹp hò nắng hai đập bấy chui khám ai dương chùm nọt cầu chui khám ai dương chùm nọt cầu ở chúc chứa hay ở chúc tránh bao cả lưu bụi ạc lâu khăn ông bụi lâu cầu anh chịu xác đập bấy ca phía sát sát nạp bụt dừng phố sát nạp và bốt dưỡng cứ cái trong bầm
bấm bắt sát sanh và phật giới cứ cầm tích sát sanh và phật giới hai cái lực phun mạnh mà vinh người vô bài của này cứ phớ đập bay cầm tích và phật giới tệ con tai đòi xa dương miên nhẹ sờ lạnh sát sanh sờ lạnh chít tra ơn phật cấm chẳng hay thưa ai phụ này cứ việc chọn đọt thôi cái này việc thực lăng thực tiết việc tạo rồi chẳng xong bay ta đặt bình sáng của quạt dây hái tha phụ này cứ mà chọn và phật đầm bay lượn đầm cá prum anh hay phụ năng dễ thay prum anh như bắp nơi chỉ môi kia du hai vi ắt miên nơi chỉ môi kia thế sát na bắp cái ắt ơi nơi chỉ môi kia thế này anh prum anh chưa chỉ riêng prum anh bọn này bọn này anh mau cao tận theo bẹ bông chỉ po chỉ bắp bút này anh mình ai tập sắp sai prum anh sát na bàn tề cứ ho ba này anh chưa prum anh này anh tập túc sọc tròn sọc sẽ bẹ prum anh tề kê mặt hà tê nợ cá chưa chẳng có một bao kê thấy prum anh bột nợ du ấy khấn ông sát na chết mơ pa ba chân đấy không sát na chết rót thầm nói chứ cứ căn sát na bẹp bút sát na chết men sát na prum anh ấy mà bao kê thấy prum anh bột nợ mỗi kia du ấy anh bao kê phụ anh như ngay chỉ bộ đam chơi bao tung nơ lơ đam bố thấy nè anh chỉ sắc bao khâu mà tung đam bố si phải chơi nè cứ nè anh do cả trong một màu vô và giao tiếp và phốt ta phu nè anh từ và cắt sát na pro mang luôn anh đâu ấp nè chẳng hay mà buốt thứ và phốt đam bay sắp sai pro mang sát na tại đó hãy chắc có một phút kế chụp phút từ anh đặt khám ai à lấy khi nhóm xong phần năng hay miền xong đây chăn ní bọc ôn chô tầm bơ luôn ánh trở nè cứ dây cứ đọc luôn dây đọc luôn dây đọc luôn cô lòng nó bọc kế cứ đầm bày ấy đọc luôn đời xá nhẹ đại chưa thằng ơn nâng á cứ kế chúc nhẹ đại chưa thằng ơn nâng cứ kế cứ thoi chọc thì chúc chưa cả bọc ra rồi bọc chăn mà đi chẳng hãy bán chăn mà đi chắc rồi lọc luôn hay tùm lẹ cầm hốc đặt nẹ là tây tiết bọc ôm bơ ở lúc ắt đại sạc nhông dưới chăn bếp cứ vì mình bán mình bê lê cục rốn hay nhông lại chú cháu cứ lại chăn bếp hay nhông dưới chăn bếp chẳng tới có bọc ôm đập mình bán ở đây à lấy nhông xôm chô tớ bất thiên bất tiếp tại mặt đòn hun sán bán sợ sệ nơi con nóng phết bọc luôn tiện tính tình năng rương khmê sấy đại lập bấy nơi con nóng Facebook khmê sấy đại lập bấy nơi con nóng Facebook ní quạt bán là bày bán tại sao quạt sẽ status để tôn tận nâng ca sẽ lăng chiết ca sẽ lăng chiết bằng quạt chẳng hỡi là bày bán khá lăng à hay chẳng hỡi từ phun sáng ắt bán có liệt kênh chỉnh nắng như vô bái thì không ai xây được đại tại sao bắt để xét mình bán phun sáng bắt để xét được bán hai hôn sáng kia sẽ status nếu không propon Facebook của bác kê nếu không propon Facebook của bác kê chẳng cô bấm nọ bác kê cứ trong kênh chẳng nâng dấu bái bị khám mênh xảy nếp hai đầm bay rùm ngọp ả rắm tất đó bác ôn nẹ xa nai hạ chiếc xây chiếc cùng áo đặt bằng túc từ lỡ hôn sáng bệnh chẳng hôn sáng kia sẽ status chẳng mách khiêm an là bác ôn sáp khi sẽ xây thà sắp đặt cá lược lăng rồi bỏ chào xây bỏ pro rồi bỏ niên prom tiền mà đáy bằng hai thà nít chia còn học đói ạ chết tình á ông bí ca bằng học làm xá nâng rụp hiếp
miên mùi thẳng lấy kinh giấy cho chẳng anh kinh giấy thả không miên mùi thả cháu giấy bàn xong tô nâng quần gì mình áo rương bạc ní cạt láng tiệt tệ hôn sáng tờ xâm lọt không miên ní mình áo dây hái kinh giấy dọc bỏng cứ các bác cái nắp bám chân chân vì xâm lọt xâm lắp chặt đặt cúc luôn tỉnh vay khắp bá nhé chọc chê ấy chẳng anh ấy bạch phụ hôn sáng kia thôi chẳng ấy hôn sáng kia xe không xe thật thiệt hả chào sấy ban sống tù nâng xong giá mình áo rương bạch ní cá thiệt là chào sấy trong bàn to riêng bất chế trầm trầu ta nâng dì nâng chuối chào sấy ở bàn to riêng sốt rồi hốt bàn xâm rách nơi bầm nó rồi bỏ chào lúc xem tiền bầm nang rồi bỏ ta nâng tệ tô tới cháu nâng cửa xa cháu đầm bấy bị phía xa ông phí chịu phép cửa xa nâng cá riêng sốt rồi bỏ cháu thế giới bà bông chịu bởi lắp nếu ca ạ tha thịt bái rồi bỏ hôn sàn bà bông khí nhé ca ạ tha thịt bái rồi bỏ hôn sàn ý bà bốn đăng thạ khmui sầy đài sơ xế bịa tha sở lãnh chiến ní cứ bị chết ăn trực bùl tự đo sụp cung khlăng bản hôn sáy khlai bà bốn dịp bồn chết ăn trực bùl tự lơ sụp cung khlăng bản hôn sáy khlai chết hôn sáy tự sụp lót ọt ói khmui sầy nâng dây ọt ói khmui sầy dây bốn tay khmui sầy hai ai khui sấy nước sông tô ai sông tô hai cái thứ luôn mình đập bay cùng ói mà hai chúng ta ý sông bay đặt mấy cùng lớn lên cái vậy từ thứ ba kia sông bay đặt mấy thế chẳng hai cái thứ từ chuối khui sấy nước mình đập bay luôn và chia phần rót tu trang và tê ai ngọc chặt thế nhé bà bồn chụp gì được xem dây thả bạch rồi bà bụi ní sầm lót sầm lát chặt đạn cúc luông luộc tỉnh bao phun chấn phu đi hôn san thưa đi cứ bạch tại đài đài đây con này tụ bay giằng ná giờ chờ một đài này ôn say tụ bay quạt mình để dây rương vô bài tiết có con tay à với để quạt bàn phơ rương vô bài mùi nhé chỉ mẫu đây rồi bọc không minh đây mình ban riêng sốt cho ăn tiết dụ với đây mình ban riêng sốt cho ăn tiết trên mà prop để cắm đôi khmui sợi mẹ này nè hôn sáng chui đôi khmui sợi mẹ này chui ở riêng lôi cậy à lấy khmui sợi mà tranh tiết mà này con tay khmui là tay tiết vô một đai khmui nhưng mà vô một đai khmui nhưng mà thôi đôi khmui nhưng mà tranh ở ban tràn mà cứ và con chia hôn sàn ở đầm lại đôi khmui sợi mẹ năng năng đôi khmui sợi mẹ năng nhóm thua mình dây hai bà bồn chụp chuyện hôn sàn này mình đai ở đầm lại mình nu on tê hôn sàn ở đầm lại tay mình nu khăng tê rồi hôn sàn này cứ chia mình nu cùng nứt đê chan mà nó đã biết cũng nứt đê chàng đắc nóm bạp đê chàng nghĩa là khắng chia về đại chuẩn nghĩa là tránh cư chìa chào chẳng bà dương thưa luôn giờ khắng hôn sàn trời cá này xong bây ta thi cho cha xong bây ta sẽ kia hôi chê hôn sàn đột chú còn hôn sàn trời cá này bùa đang bàn màu bị ấy hôn sàn ai đầm lấy tôi xa buôn đang chơi hôn san ta bà buôn đang tần lực anh thế này hôn san đôi buôn mà chậm đôn mà chỉ vất à khá thưa mê crom tăng pi côn rồi hốt đọt âu tăng pi âu rồi hốt đọt côn này thế nẹt này chơi hôn san chơi ta mà chín năm pi chín năm quay cái bài hôn san năm pi chín năm hôn san mà tinh oi lôi rock mơ được lại hôn san ai hôm nay đôi dâm xin nó đấy mà thưa cả nạp bạc sạc rùi chết ban bản sẵn
chưa khen nhé. Anh ấy chỉ chấm nói môi sắm khán ba bốn cua thể dữ là chấm nói chắc ôn say bên đây nè chỉ một này ôn ôn đây là mình ban riêng thôi mà thằng bị ca riêng bảo ôn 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 tranh màu thợ đội ôn say màu tranh màu ri quân sủng cung càng nạp ôn ri quân sủng cung tới hôn say đừng chui ai ba bốn một đai sủng khán chắc mà chúng ta một đại pì thế này rương chân mình ý tranh máu xà phiếp xà phiếp tạc luôn ai nhấn mình trong phu chân đi luôn là dạng chết mình đây thầy sẵn chân mình ý tự tui sủa tạc luôn ánh phút luôn ánh bao pra đâu phải chết bố rốt mũ lá đấy bạn hướng bạn chân mình ý sốc chất tranh máu tự tui sủa rương đấy nói xa dương từng học nè, bắt tay cầm chỉ mui cà phút thôi bỏ chân mình đi, sốc bay từ bộ chân mình đi riết bỏ pon chơi dương có dương nữa từ bắt cầm, ôn say được đi, dương ấy hôn say từ chơi từ chui từ ôn say mình đấy, mui say mình đấy, nói sao mui say chân mà bắt tay cầm mui hôn say, chân mà say chết, chân dương từng học nè còn tay từ xe ôn ôn mui từng học nè đại quan lười liên sốt, đội ôn say chân mau từ xe không stay thở bàn tròn từ, hôn say nên từ chui dài. Mô đàn vì lô sạch vì sớp tư nâng chết sản áo tu vì phục lô vì sớp tư nâng áo phát rộng bó bệ bút bệ bút tha mạch bệ bút miên bút đại ca mạch bà dương mình chui khuôn dương bệ có mình ai chui khuôn dương bà đây ôn sấy có chui khuôn quạt thế nghe bạn hôn sáng tới chui phụ ôn sầy bà phụ ôn sầy mình sẽ xây tết thơ phí rước lãnh chết mà hôn sáng tới ôi đồng lấy ôn phụ ôn khui khui đại nơi không thể cầm chết kết nơi không thể cầm chết kết chân mô đèl ôn rô rô nít phụ ta phụ ôn sầy tên chân mà thôi mà priết mà ôi priết mà cứ bà phụ ôn nước bán hôn sáng chui ai mà trong dụ của chân bà hôn xa rồi là cái làng kia ảnh nụ rất là khá thích ca làng kia bà thiên cắt đi cắt đâu sao ta chanh bí sức lúc chết ta sao ta chanh màu bà chanh hôn xa anh ta bố ạ trong hôn xa anh á cứ nấu tài lít bông nó á cứ ọt tình hạ thề à lâu mơ khi em ơi mơ à càng hôn xa anh á đôi ạp à khá xo đã chụp cho mày muốn đôi à mà hà xanh trong một chóc như này chứ cái ớt mơ phong hú càng hôn xèn đoạn là do ấy sật là do ấy na ca pia sẵn đạch ở chùi na trong một chóc không biên sấy hốt ấy lất bát phong tay đôi khi nhóm ní mà tao mùi hôn xèn ấy thằng mình nơi sụp mãi chứ mà khi nhóm pra văn lễ này bà bồ nạp bà chị chôn thật bố ấy nôm khi nhóm mơ nghe anh chê anh ấy bố ấy nhóm hãy xem mang rôm trước anh ấy anh tăng bị nâng sốc không ai hôn san với ai đầm lại anh vì ai đầm này đom ai mình phơi phong vì chắp anh giờ ta ơi lưới ai đầm này ai mình vô phong anh sốc chặt chụp cúc bố anh mà chê bách bố anh trong tay cặp bách cặp bốc bố chai sky kia co lực anh phân hệ bố cái này bạn chỉ chút anh hay mà mơ nghe bà mạt ấy anh ấy không lừa thì họ chết đấy mẹ tôi dễ cõi thế con đấy ở phụ nâng cho chư chập khai cùng ao ấy đã miên à cùng đất bôi cất thấy cái on chỉnh luôn cùng ao biên à này miên cùng đất bôi cất thấy cái on chỉnh luôn chôn mau chê bật tích cái đa xa cái à chê nấu không nạp bao nhiêu chốn à nào bay bàn mà nè à là phải mà nạp cái chê gì kia là nơi sọ lại khi phải mà nạp cho cô kì cơ phải bà nạ chốt cô kì hà phải bà nạ rốt tập lâu rút nè chẳng khi ông trong mở hai bà năng thà bà bộ đoàn nế ôn bà ôn dụ bà vầy đại chí tùm bèng xin nò rồi xảy ôn mình ách xùm ngóm tê ôn bà ôn đoàn nế bú phạm
ขโมยขโมยผู้ปรับโอนโอนบ่ปรับมีแนวคลาสเรียนจับวิทยาลัยจบวิทยาลัยให้อดลุยแต่เรียนแบบวิทยาลัยเตะพี่เจ้านะจบบัดดุกจบบัดดุกรู้แต่ขโมยเชียงพอโอนเชียงพออดลุยแต่เรียนเตะโดยจะขโมยขยมเรียนสกัดเป็นเรียนลุย tăng nộp chiến lãi ở miền Trung, à lâu chưa bắt đầu phải mình đang từ miền lui nari tiếp, vì khó khăn nên đang xa rời đấy đã ở miền, cái chắc cục này đã cục, nếu sau mai à con trong miền ở lui ở cồn miền, chắc mà chuyện prapu khả năng bao chuyện prapu anh những miền say cái gì sắt ấy sắt ta, anh nhân này ở miền cọ nè anh sắt anh ở cầm nát à, hay miền cầm nát say à. อ๋อลุยกับโกนเรียนตรําจะจับวิทยาลัยเรียนบ้านพ่อบ่ายซิบ้านพ่อหุ่นซ้ายเปรียบ con trai prap anh nhé con anh nhé bay nhé à lấy bay vậy cứ riêng nêu khăn ông quạt tê muối đại bị phục lô bật ná trong một hình trong bàn này tiết đấy ấy phụ anh một điều khăn ông sắp tè ọt cầm nát ấy phụ anh khăn em chứ chú đấy mình cầm nát gì kê hãy rớt có crop ở con xin bàn thế anh cứ ăn mót chuẩn tất đây hàm rích rốt cái châm mà khai bà phôn là chứ hay phụ ấy bà ấy màu chẳng hèn ô phụ ấy nhé màu xì lùi chút ô phụ ấy màu xì vọt phía bà ấy kìa ai xì ấy ấy bục ấy những ngày tao xong kê xì kìa màu xì thoát anh bà ấy sẽ rong muối bị chênh muối mà cái chọc nâng ô khôn kê cho ngô bay ô khôn bơm mẹ ra cho anh bao nên ô khôn kê phong ấy cái ơi mà khai mà pon là chiến ấy mau nó bố ấy cái chua tê hơi nó mà khai phòng bơm bay rồi đấy chia ba pet free ở phòng man liên có free đấy nhé à lâu tao vẫn đất sống phép cái ơi bón tiết này bà phụ khả năng bạc chút này vẫn đất sống phép cái ơi bón tiết nè mấy tao chạm mà sang đã sai cái ơi lôi tiết rốt khả kéo chạy rốt nằm hãy cho bố ai nạp bạp chí chút ở ai nâng hãy ô con đập bân mẹ ra đôi bố ôn sấy cái bên sấy là bay không phải xuống ấp lôi riêng riêng đó thật thì bông bấy hãy hôn sáng đó là bê khu môi sấy đến con là bay Facebook bạn ơi lôi hãy xuống mày vậy nè phụ anh nạp bạc cho nên phụ anh miên cầm nát, hãy chết thằng út thằng phụ anh miên cầm nát thôi, hay em một tiếp tiếp anh chỉ vẫn anh nợ em đấy, nợ em đấy nhá, anh trap phụ anh, nhận xong tiền của smile nên đó ốc nhà phụ anh còn mình smile đây, mình smile mà chứ, nhận xong tiền em đấy. Cái miên rốt kê chậm trong tờ si nâu và phụ ông ca rốt kê đôi chìa Salvation ông ca em xem chết phía đoàn máu biết đào tờ si spi kê tạp tờ si thế vì miên lùi rốt chậm mặc hai bởi vì ông thơ ca ấy xó con thái tu tấu cứ đặt chạy tấu cứ cái miên cái thuộc phơ ca phì môn máu cái miên rốt kê miên rốt kê chậm miên bạc hai kê nhạc bạc hai phì môn chán cứ kê từ tua bàn trả bạn khai tích bàn tịch nhắc lại ở thơ ca mà vẫn có rốt kênh chầm kìm ai ngọt tê thế chẳng bố cái nắp bạp chút chết à tha khi nhau mới ọt cổng nát ra đấy khi nhau phát tâm viên này đấy tích mơ tao môi sấy à quạt riêng còn là lôi riêng quạt ọt miên lôi riêng phong
tôi ta quát không chui luôn anh tới bàn hôn sáng chui quạt chẳng ôn ôn ở đây để ăn lười riêng xong cho rúm vô bài bàn trà màu cái này ôn ôn để chua cho rúm comment sẽ xếp thơ ôn đại lên Facebook cùng lên áp vào lên ở miếng và cháu đôi ôn xanh chăng đôi không bôi xanh chăng new generation cứ dụ một chút chúng nó phải xong lên Facebook túc túc ở đôi ôn say nè ngà, khmuay say nè tàu. Hun san nâng thơ ca cai prai nâu propon nặc nò mai nâng chuối ôn ôn đôi ôn say nè chân. Bà mình chuối mấy cái thì thấy bạn bằng này. Bà dụ chun nón khen lên Facebook rồi con ra thay ba nó ca chuối sợ nó ca nặc nò. Bà muốn chăm bà này. Chân nuôn bạc khai lang khai đây lộp ở thiên xong xin thưa ca nó hề răng thốt cơ xuống hề răng thốt lộp ở thiên xong xin ở lang bạc khai ca nâng khám ôi ở sọc an bên dây mày nhé ở lang bạc khai ta hiên ở lang bạc khai bà lý khám ôi sọc an bên dây mày ta hiên đê ta xì ở bạc khai lang thử ấy thế nâng à mà chẳng bình lý cái hiện ấy nó phải đi quan trọng xong là gì biết mà quan trọng xong là gì biết biết thêm mà nhé biết thầm lái bác hai ấy mẫu đai là nó rất mẫu đai được không lái bác hai một trái đi chạy hoạt ngay đời sai bỏ chân áo chân áo bọn đọc mấy bà hồn tụng tiền vì ở đây là ông á nó đã bác sập cua chiến đã bỏ nế xe không có vô bài cái nạp bác sập cua chiến mình trai đi chứ cả, bắt sập mền rồi, mình nuôi chắc hai sập mền rồi, vì ở đó lâu sao bốc, mà lâu cứ bị lâu cái vậy, mà sao nè, đời xa, dương không chui luôn đây, nhẹ tập bọt cho nó, ôi sập luôn chết chán, bị khơi nhẹ bọt cho nó luôn chết chán, biết cái tao tam năng tài, anh ấy miền đây chui luôn đây, đôi ôn say năng chân, đôi ôn say năng chân. Bạn bong xoay đà ra có thể bỏ phần bình và chọn bàn bàn kỳ cỏ tự bỏ cho nó ối kế trâu trô bốn chết lực chữ cứ tùy bọn cứ tùy bộ nâng á này dây thả mến cứ mình cứ mến bộ nâng dây bất nợ bê bộ nâng chú cút tạp năng tế bộ bỏ phần bình nhận bà viên dây chẳng bỏ ổn mà bỏ cho nó ở sắp chết bàn này bàn cây cỏ bà viên dây tha trong bàn cây cỏ tự bỏ cho nó ở bia cùng bỏ cho nó ở bia mà bỏ cho nó ở sắp chết bàn cây cỏ bà bốn trừ hỏi thấy miên bàn cây cỏ tại sao bà bốn mà bỏ cho nó ở sắp chết thế vì mình thưa bàn cây cỏ ở chế cả một lúc đã khơi sự tu nhẹ bỏ cho nó ở sắp chết kháng bạn biết bằng cách ở cam vị thế miền băng cây cỏ đấy, chính bao môn chưa biết cứ anh nó chết dài ngay, miền này bạn, anh lấy khi nhom đôi chỉ vàng thế, và được khi nhom trong bằng hai môi môi chấm non cay thà, môi ta chui luôn ấy, đôi môi say mà này, ôn ôn, môi ôn ôn đã chọc một chia lái, môi đã chọc anh nụ chia lái, hai trong riêng một to, tại bạn lười riêng. Nóm kia vô một đáy môi sầy ông anh mấy nhé môi sầy đáy bay trong Facebook lên Facebook ở đó lên TikTok ở đó cho rùm là vô bài ở trán rì con sạch hạp ở nào ở trán công ta lên áp dạo công ta lên áp dạo đôi môi sầy bánh mấy nhé hôn sáng nâng đau ở rõm ta lơ dụ bởi chân chúng nó thầm mấy nâng hay nâng chuối bàn cục lên đôi ở đây chăng làm ra chứ cái khai tạo tự nhiên tê cho một chiếc lại tới rốt cái ao lôi riêng cái ao dương cháy á cháy mạch tức mà ao tao tranh lôi tê rốt cái ao cháy hay bê là riêng chọc collect cái dương tranh thức cá thì cắt vô bị dương bình thay nơi sọc máy áp miên bị bạ nè chọc anh lục chiếc lại được mùi sấy ập lời riêng chụp tử nẹ chọc chia lái đôi khôi nhóm nơ sốc ập lời riêng hạp chia lái chụp tử
phố vía ắt miên chấm nấu chắc đầm bay chuối ao ruột nâng do chất tục đặt từ lừa cá điên sốt khumui khumui ổn ổn trâu tè do một đá khumui sậy nâng từ nhắm chưa tha hôn sáng và cặp chị đốt đai chương hôn mình ấy và cặp đốt đai chương khi em xong mình đang học quân tràn ai học quân tràn nhà mình kim mũi đấy nơi tam tam bàn du ai khi em khinh clip nhà mình sọc kim mũi dây bàn đó và quân nhà mình đại bàn chui chui chả lương chiết lương chằn này đấy bà dương mình chui khi mặt đây mà chưa mình nẹt đấy chằn này mình tranh màu xa thiệp đấy video đấy khi em chạy mưa mình tách mình mấy nhé cứ chằn mình ý chênh máu xa là phiếp hơi con tay complete chân mình đi chênh máu xa là phiếp con tay mình men men đây là chân mình đi bỏ bóng tức đau này cả bọc ra và chia bộ rọt tê mà bốn chung chết trâu tay và căn nơi trực đấy sẽ phía sắc rồi bỏ American learn by mistake riêng bị cầm hông không ai dưỡng ớt miên ở năng tê đòi xa dưỡng ớt learn by mistake bạn à rương năng việc cắt đã đai còn à rương nhận miên bôn năng tăng pi sở máy y sở máu tăng pi sở máy bà răng máu một đó là lâu ôi ta na tha miên bôn tàu na miên bôn tàu mấy bà bôn đai rốt chùm non máu mình sắc xa mớ đai tờ rô nhận miên bôn khơi mà nè nấu ớt hóng năng bất đại bà bôn ớt riêng bị cầm hông chẳng bật tên là cái áp vô rõ thằng ấy đôi bật tên là mình sau khi môi anh đâu bật hắn ấy cái sắc thật riêng bị cầm hồ thầy để em rách cái riêng bị cầm hồ kê tâm là bị rồi cho năm chiếc cái khai chìm hàm lại bán chắc xong bộ phụ nó nghe chưa nhưng sát nạp bút trời gió tết nạp bút vô máu anh nói bọt chưa là hẹt phó anh lấy chân mà đi mà phút màu thừa đá chưa hẹt phó lè ôi chưa hẹt phó bằng này giấy mình hẹt phó này dạy bao kia là rương không ai bị bị sai áp anh nói dạy men thầm mình thầm ai nị dạy cùng vua kế cùng ao chứa hạt thò tay đo luôn anh vậy đó ao chứa lừa hạt lừa thò chứa đau phải nhát đôi của đàn anh nói bao nị dạy men thầm mình cứ men bao bốn năm miên anh ngon tiếc mà hạt bông mô linh cào ớt khơi bụ âm âm ố nâng ta thao nị đà mà ní tâu đoàn tất nâng kế bà khuôn chư đoàn lắm ta bất bông mô linh cào nhà ai lưu mô linh cào vì nè cho thọt á vì mình mê cho với ai tất đoàn hãy vì cho thọt âm âm ố nâng đầm bay vô máu bà cà viên này bậc cao tận bộ anh ấy bộ âm âm ô nó cứ bộ menu bộ này bộ âm ô promote âm âm ô promote chân này này cứ menu offline mà vì khi miền chăn tẹt chết chăn tẹt miền phố mày đấy vì miền menu bị phết menu mới cứ cái nào bạn chỉ chuẩn mà phết tiếp cứ menu liếc sạc ra nhóm mặt màn dùng bộ năng off kết thúc bài bộ nói chết mày vậy thưa mấy ở địa bàn này đầm này thưa mấy ở địa bàn lối thưa mấy ở bàn sọc sùi cùi đôi ạc mặt nó chanh máu vay sầm đạch vay đo sầm đạch phân xa em tiết ạc mặt muốn hay viên giấy đôi chút chân ạc mặt này viên giấy đôi chút chân vì bao kỳ lâu vì cất ta kê chút đôi viên hay vì thưa viên này đâm này tâm trời chứng à vậy đại bà ôn vơ mà vậy này nè cứ từ dương chui khi mặt đây mà chơi mình đã trắng bị khai cái tranh máu bằng hai cặp bớt nhẹ đi rồi khơi tích nhẹ nó rồi khơi tích bảo vệ tới chia bút rót chạy phứ anh nói dương chui khi bàn anh lớn đời xa phê lia cò về nhà hai bà ôn chung chết tôi tổ có hôn mình hết lái mình không mới đập pin nè đập bao tràn pin osmid vụ vía ốc bạch bao cái bòn cằn khùn vì miến tại bạch
chong propon MMO nâng tên phố vì dân lưới tới chúa của MMO ní vì dân lưới tới chúa phóng hay là MMO nâng vì miên à lưới ban cầm rái vì phía liếp vì YouTube rồi Facebook phóng của nâng miên lưới bị trọ ban vì không bấm pull nâng tại sự thật của những người rồi lôi không bằng bơ cho ở cả những rồi lôi ban đời sai cứ đời sai anh em miền này những vì ao tập quan vía tăng bị mù than nặng cấm cứ chui like chui share pro à tập quan vía tập quan những ấy tập quan vía tập quan những ấy cứ vì miền thôi phải giao cho vì đã cầm rất mỏng tới tận like tới tận share và ót cứ đọt tầm này cắt khai chẳng đó chứng à với đại hôn mà nét vì ở sau miền này mới đòi xài ấy đòi xa lương hôn mà nét mùi đi vì chỉ riêng mùi riêng chăn mà ní vì riêng ấy tiết bay chân tàu đòi chứng mà nuôi này mới kịp đó từ lơ riêng sầm khăn mùi bà phải đó riêng sầm khăn chăn mà ní và cấp cho ở miền mơ ở miền này mới hôn mà nét đây đòi xa mà nuôi đại nó không có con nắng mình ai từ chuối ban khục bòi khục rương ấy chẳng hay ban thưa ơi biết là hôn mình ai tao nói đâu chăn mình đi mà này đâu mà chăn mình đi là bay chiếc kia với chăn mình đi tao nào thế là chắc thưa ơi ấp miền đẹp mơ khả năng chắc rương đi bị bạc cát căn được chán à phụ crom ra chân ai sầm con mà viên nó co bị mình ai chuối chạy dùm lết ở bán group kia được ở đây rồi sao về miền cũng nọt bảo vệ hay bởi chìa bởi rốt càng nào bị bảo cao càng chán càng ta xăm bởi chìa bởi rốt càng ta chìa mừ chẳng là chúng nó nhấn cứ chỉ bánh hà mối là dương từ đấng hay bọc ôn chung dịch ọc nít nhầm chưa thả bọc ôn ọc nít đấng tràn ở rương nít cứ nhầm kết thả rương tràn rê nít chỉ mê riêng sầm khăn chiết dương sầm rạp chiết dương từ nước rối sầm rạp nẹ chùm bắn cao chiết cứ mê riêng sầm khăn bên tên hay sầm khâm tham chua xoang mà bọc bì sao xoang chỉ mê riêng đại sao sầm máy ní sầm máy bà chai chía sầm máy technology chẳng bà chia bù rõ xoang chẳng hay nẹ đại chê tăng bà ma nâng cứ quạt nâu ách nâng ngốc con thái bê đại quạt khơ tớ quạt dô một kịch bà đá dương mình chúc bài tôi chúng đoàn coi lên bài nhà bà ở công trình bảo khẩn khốn ok good night everyone merry christmas and happy new year bà ở công trình bảo môn chung chết ở công trình bong màu sầm hết phụ có bật chết đại bằng phôi sùng cúng mình chết phụ sai hai chết tệ bỏ bạc tâm tư cứ cá bất viên đất là cá bất cứ số khác còn dễ chừng và bất còn dễ chừng và bất hạng bơ ảm bơ ạc rõ với mình sẽ bơ lò tệ Socrates còn gì đấy? Còn Socrates quát vô mọi em lại. Có thể ông bơ có mình chân nè ông bơ lõi xung bay tầm đó. Chắc cái xua ế Socrates như chân khó hết. Socrates như chân khó hết. Thế thì ông bơ có chân ông bơ lõi. Socrates bỏ ra đấy. Mình đai chân nè tê. Mình đai chân ông bơ có xung bay tầm đó thì bất đại hết ấy bạn khơi cho bữa có chuyện bữa lỏ đời sai đời xa rương khla việc ven chiến à giúp ca rồi bọn nhẹ tạm đàn à lấy cái nhau thì họ rương cô sao mày cô mày cô dương ban bật tết thôm tức đây thôm đời xa bọc bẹp bọn họ dương bên lúc tổng quay vô con sầm pon vô tức đây group còn lại chẳng ơ cùng rít tức đò chân đò phù mía đòn mà là vũ đòn Malaysia cái đó dương khăn có đại dương thưa cọ bà mình tập vay kia vô cướp cồn kế thưa mạch bàn thực này thế có đại bà dương vô trước đây ra với nhà lớn này dương đâu phần mạng thưa nhé à lấy dương dây Mongol cao chân non đánh Mongol viết đi tọa đo phần ráng học và tên này mình sọc kìm mũi à lấy kết thúc nên bất rút à so mong cô miền bắc sa này nó tiện do chân thằng mu lấy bay đo bằng
trong trong mong muốn là tôi chính cảm chỉ alo dây ba thì còn anh ấy chạy Roman capi chuyển non Roman vay việt tí đòn đi ạ Africa group gangster tại mặt phục lục trong trong ba thì còn nơi không có tên Italy nơi của mán buôn rơi mát trung bình anh đang chết sẵn nè ông bơ các bạn mình xin em bơ lỏ đấy cứ chụp hai của tí hòn còn tại rừng khá vía nè rừng khá vía vang chiên ảnh dụng ca rộng bỏ mình nè nè xa máy hình cố miết đăng thạ bật tế cam chiên nâu bật năng đôi ở ngay thế nè xa máy rô mắng có ớt đăng thạ tì krong và tì gõng nâu tại buôn rôi mát chung vinh nâu khăn ông bật tế y tử lý đôi ở ngay đây bạn ở con chan bà phôn chung giết hay ở con nè mình sốc kì môi đại bàn comment that my country is Cambodia. I just live in French. But I'm going to tell you mình mà tại sao nè mình là lâu nó không phải chẳng hãy kìm thảo bà tên mình bà bà xương khả nà xương khả nà bà nè mình bốn cho rung khả nế chì mũi tê và đá bằng ruộng đầy bà tâm ra bọc nè mình bốn cho rung chì mũi anh ấy cứ nè mình bốn nơi kron ca group kron bọc tê và đá bằng ruộng đầy bà chẳng hãy bàn kênh dây thà kê miên tiêu và đá ca phê là hụt ở con trang mà bốn chung chết tại sao phê bìa màu đọc bì hay nè khi mấy hai cái xong khai mà cũng là bọn chung chết ở đây chung này tình ca tạm nạn chất nạ ca lạc đó hay complex choice follow page nhóm này phóng ở xa page chạy bọc nhóm này trâu pra phê bìa đó khai bì bàn kê kê ai miên dù bình chẳng hãy cái xong khăn tè phê tố phóng đại bàn miên cả khan trong ca sái hay cái sông chung bộ đó bằng hôn trường kiến ở chung cái bộ bốn bộ cá ở dụng phần nặng nâng số khắp lệ sông hóa cuốn sông chung kia phía bằng